In this update, silence from some national MPs as the Prime Minister faces a potential leadership showdown. Chris Luxon has called an urgent caucus meeting in Wellington tomorrow morning after rumours he doesn't have his party's full support. He's touched down in Wellington, batting off questions and saying he'll talk to media tomorrow. Herald political editor Thomas Coughlan told Heather Duplessis-Allen MPs who previously stood behind Luxon, like Simeon Brown, aren't returning texts. Usually when there's a bit of speculation, it's very easy. It takes 2 seconds to just say, yes, I back the Prime Minister, and they do that all the time. The names of Chris Bishop, Erica Stanford and Mark Mitchell are being thrown out as potentials for taking over the top job. Warnings: New Zealand will pay for not acting on climate adaptation the longer we wait. The Climate Change Commission's new report finds progress has been minimal in the past 2 years, with persistent gaps in funding, planning and information. That's as communities face more storms and floods, which are worsening. Chief Executive Joe Hendy says some communities are making plans but need clarity on tools and processes. Delaying making some of these hard decisions doesn't mean the risk goes away. It means that future cost and harm increases. Free-to-air TV is winning the Kiwi Popularity Contest. New Zealand On Air's annual survey shows 63% of respondents watch linear or on-demand television. 62% use global video sharing platforms like YouTube. More traditional TV has edged out on-demand subscription services like Netflix and Daily Reach for the first time in 5 years. Research here, Delana Kalafatea, says the cost is a factor, but free-to-air has also upped its game. One of the things that's been really beneficial has been the building up of the on-demand offering by our local broadcasters so that you can choose whether you're going to watch. And what to look out for as smart glasses hit the shelves. They are quite similar to normal glasses, but there is one thing to look out for. A flashing white light in the corner. It's quite a small light and difficult to detect. That's when they're recording, and that's news. To sport, and forecast wet weather could make the All Blacks' trip to the so-called Shark Tank even more dangerous overnight in Durban. It rained all day Monday local time as wet weather swept over South Africa and was forecast to continue through game day. Captain Luke Jacobson says they must play smart rugby in the wet. Less time in the rain, defence gets up higher, so it's just taking your depth, owning your individual skill set and backing yourself. We're professional athletes, this is what we train for, back ourselves to be able to perform under any conditions. The chance to help the Phoenix women go one better has been part of the attraction for the A-League football team's latest big-name recruit. 136 cap Matilda's midfielder Tamika Yallop has joined the Wellington club for next season. And Breakers coach Gordon Herbert wants the final international piece of his new roster to fit snugly into the team's defensive system and basketball's ANBL. That's sport. I'm Wendy Petrie. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. DJ.
world, get lost in it. But I'm tired of running, let's walk for a minute. Wanna get in my world, get lost in it. But I'm tired of running, let's walk for a minute.
fight. Feel se makai, wa o ni ha. So ai ngai fa persona leo pe fa pe foi fa mata e vele tale I ma le tale masani e tau fia I la tau ma le fai o la tau me masani ai e tau na la tau e fai suenga o le tale a nga I le coughtest.co.nz Paile suenga o le tale ma fa I loi fo mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi Fala au talavai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o fala au GlaxoSmithKline New Zealand Limited Auckland O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru ta itasi le se fulu e te aire whaa.
O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le polo kalame o le mbalu I fale, ia fiafi o aso lulo vai aso taitasi, se fulu e te ai le wha. Tasi lima I watolu amo, Radio Samoa. Luas fulvanu minute on tāna le tulai fitu tāna fitu. Launi atu muli o tātou tāna e pean whaponga I le so. Sa venga I lungo le awala. Tātou lava o pia lava o iai stampa atu le Radio Samoa. Le nau sid fil malo tātou tunu taime tu tolo pe au ngan venga. I ora pai ma lia lava. Mōta malawa ma tāna I lungo le awala. Lai tō le lau papa ua to a slow man traffic mai tai a pani anga lunga le lau papa ia o masani fo ila to anga ia tu tau fe amnga wenga mai Victoria Park ile tau langa anga lunga le lau papa ia tu langa na lo ia ile fiafi ia mai se o tai milama e mai ai fo fe amnga wenga fo ia tu mano le tunu ia ma no pane il ne yaso ia fe ma nie swinga pon somebody road anga I Trevors Road hanga I Heron Bay ea o tu langa na lo ia le fiafi a fai po tanga ea tu go I West Mea e lo ngai te mau atu I ngā I West End Road anga I Point Sivalia ea o ngai mau atu leo Waterview Street o mo kwa ma mawhane traffic anga I Avondale I Aukilani I Sipo o se vai ngai Lincoln Road anga I le taulanga I Henderson ma ngai al floor traffic anga I lunga Clendine Runabout ia fai po I pasi mai po I Waikato Cemetery ki anga atu Linmore ia rongo winga te anga e po I ngā Tiverton, Wolverton Road. Ia ke mau po I New Windsor Road e I po aku o Mayora Road. Ia anga I Mangrove Bridge. Ia anga I lo le mlai whanene. Ia me whako whanso I po ia I lau malanga. O sa wainga le tauranga I Simon Street anga I kai papas. Alako I ngā I New Market, Manuka Road. Ia pai po te anga I Remwell Road. Middlebank, GI, Pilgerton Road anga I Pēmiua. O mo ko ma ngai ana ma mafa ko le traffic se vai ngai Silver Park pai se mano longa nga pai se piti tau ma po le piap se I yoi se ma one po le traffic le piap se vai ngai Ellerslie Highway and Wellington Highway tu langa na tasi lava lo ia le piap pai se ma po le traffic o le ngai mai ma to Green Lane Runabout longa le motorway South Auckland ia se le pian mano le tino fai ma ni mai pasi mai mako ia kalo mai anga e turo I Manurewa South Mall mangai el flow of traffic towards Takanini Papakura koe ia wanga e tulo ia anga I lo ia ole na fai mani e o malava I mauta malawa I le saonga le mu mana tua ua whaonga ina telefoni a te tangi lau telefoni e leo sfatonunga ele ia mo liu va pole upole tunu ia ele ia o ia lau poa tama whainga ia le pautuanga lava mō tātou uma lava I le saonga le muta tia lau telefoni se I paru tia I mōta malawa pule ai ngā e o e pe po a koa e kalango ai tā ua le mole pasia mō li mana tua e mtua poa malai po ai lai sauru ka makau po ai lai sauru ka vani ia e tūdi ali tā sao ngā le green lights ia e pe kau I lo ngā kong wano le kaimingi e mese lava le talavou ia o le whao ngā ina o le whaana au whaasa aina tu lo o le ama ona. Kamalanga e se pāngeka ngā e pele lei mai ai ia e kuria kwa le sa o tā ua ia pe o le tū ngā le ni lipa ia i le tu o lano le Radio Samoa ia pai manie tanga I mana malama fo I whaeiro le awala nei ia se isi lunga le tū la fono ia le saonga le mo I maota malawa ia o le tūlanga le leina mo le fiafi la tō anga etu I maota malawa ua mahe anga wenga mo le wha maloma le whaapatai ia me se fo le wha malosi le neias ia se mangua maulo waso kau wha vai kau pule kamanga I pia roa le mawhane makumawhane ia nā laba I manu le nganga o le ia tātou malaba losu whavi lute tāne ane tūlai fitu stawa inganai lungo le awala mo le silfia mo le wha maloma le whaapatai Flainga Farsala Fai, por Flainga Ponga Mua, se Manu Francis Ioane, Fai Uso, Vane Swafa, Malor Tautum, Tavela, Neaso, for Etuia Manuia, Peloa Martinale, Ainga Patia, China,
tau si a tila ma le no whāno ia ma nui fo i mano longa le a fiafi ponga moa ma le ainga toi fo i mai fo lan tau tua le aso an tai au tātou whi o i pēa se ia pa ia fo i se taima le fiafi au ne ngano tātou por kame o le vāo whiriwhiri ma nui a fo i lau pa so mana tua io e tala lasi sa moa le alama se me ke a fio mai ia e te pa so mai fo i se taima le fiafi i le tātou por kame le nao le vāo whiriwhiri ia tala no te mani o le atunu ma na ia fo se pa so ia apa le tula iwa toi por kame a re to le ola te pena ina sunga le wha pengainga ia ana sana pui mona makapi tau lunga i wheleo tau tua ia me nei lau leile mi ngau man whaaloalo tau wai ia e pata lofa tuari sofa manu malo Yesu Keriso le manu ta tunu mai lamba i munga mau lunga pa ia se o pito i titi ta lofa lama ma lo fo lau so i fo mnuia o tau fio lolo mare manu lu ya misi na yo tu sina na yo tamana yo tina ano pai ma no le pane a tai le tu o mo per so i fu maria so i fu la lei ya te o to tamam tina ya tau vivi mai ta to mare manu lu fio lolo mai va yaso ne lo va yaso lu ya na to na ya o mo kwa manu lua ya pa tai le o mo per maria so i fu maria malu ta to no pa ta lo pa to le ngang pa lo ta lofa lava pa ta lofa ya pa ur ta la lei lo pa tu no pa lia so stuff for how to ronei to vino to suina le vai o so fu ya o por pa ta lo pa tu le mando le pa ngaro pa ia le tu so vini pa ta lofa tu no mando le sono ya le lava ma wa tu ya lo va pe na no ma wa mai fo ya tu no ma le tau tu ale radio Samoa su nima eva todo a mota no fa lava ya pe foi so se mota nga se mota malawa lo tau lia falan falefu ma pusi o to fanga malu le tunu ya o foro ma lo fa tu por kame ya fa mano longa de e pa ya tu pa ya ne fa ifo ya mo ma no si tanto ja nga mo ya molon fin nga lo ta lo fa na ma pa ta lo ya la to li fa sananga ya ta tonu ya lo ya file mo re lo tu muso at pe lo a fine fo i mai lo atali fo i mai puritua la ele manza ngo fio de la lang ma wa so fo ma be mai se la fio ye o mai atulinga pasananga ya la ngona salamo le wi ona poto ai de o ia mai ona ta mai ai de o ia mo fo ya lo fatu mo to malama tuli pasananga so stress ya lo fatu ya be na ya lo pa na sa pe ngai ma onga tamam tini ya mo ni yas ya ma lo lama ya onga ne yaso la ho se meo fa do pesa si la ngona pe la no fa yatu ma to la lot pe pe to ma mo mai o ni nai nei lu mo lo tama mo tina e se ma ne o lo fa so yai se meo o lo fa lo pesa si ai o i tonu o onga i tonu o po to onga ya po i mai tala no le tama mo tina o le aso so ai te alu mo lo fia o sa loto la onga le se me pa nge foi le mapo fo se me e tai pa ya onga se me e tai lo so lo to ngane ya lo to fine ya pa pe na lava ya alu so le poto te ya lo so e sei si yo ai mara tua mo le tua me uma o le mata o le tua la tanga na me le o malama ele to vola ya ma be o to manisi o to tana le ya so luma ya lofa te natu mo tom rio to dum nai suriva mirute on tane on tuna fitu o binat muri o tato tana pa tane tuna fitu pa tarbati a pa wina tanielu mara inga mai o tara pa pe fo ia sunga ya bauliko yese tu solo ya male tu ma no falo ma lol ma to mai pe nga na pe piri ane ma pe tu asal masina ya lo fa tu ya sina leo ma sion tu atina lo ma puta mai Island Bay la mo Wellington tu sa ene ma sion tu atina ya mai la to umar ma le tunu o lo ma puta mai i longa le apio folinga ya alo fa tu mo to mo le YouTube channel fa darba tu sunga to ina ya Josefatu patea ma fatua ya ma le kalesia e fa kasa lo ngandu e sulu ma lama i waitak o i fo i manukau ya le lava ma o ma lo mlang manuia le o fo i mai wa mai a fo i pe on silafia ai e su enga u fale ma lua am taina le so a fa mai a taio tonu o le fe ngai nga tuai le nganu ngei ma ngana peritania ya ma lo ya la to wa
su e fale atu I malua ia wana tala le su keriso to a to ia I lo loto ia mo su enga le wa mata ia le wa foi mai foi sa nga ia tu lo su nga to ina ia e spat pate am ni so la finga wenga ia wana su enga fale I malua ele ne foi tau sanga ta tono fa mai a taiao ele so enga muli o le finga inga fo a taiao ia alofa le le ia fa man malama ana fiong fa ia te o tou ia lo sa ile atu le fale kolisi fa fa au I manua fa nuia le li ia I umal mris wen ole nei tau sang ia la lama stani mai ia fa lama lo wala wina le na ole na o lo foi ka tau te le fili o ia fili mai sa tau ia lo fa tene atu nuia le fia fil fa sango manu ta tau tunu nei musika so filo ne fia ia wala ma fa no fi manian manu le tunu ila fa sango ne fia fi Rama mafuta mayai tai te talofa le ona tātou mafuta. Ia, ia pa ia po se taima la fiafi a lofa tere.
mo ile tunga mau Neye fangalo le tata longo amase fau Ai pule ia oi samoe la patata Seba mai, soleba Heba mai, música atama Ole tui sama brothers Asala se ngana la fo inu o mala asiva mai masu e mai sa upana Tupulanga afai o e ona ile aba Fai mali e masu e mai sa upana Se ole ona e va fia ele tai tai ona mapatia sa ole fauka go ole happy male fia Se eba mai soleba eba mai música atama ole tui sama brothers Asala se ngana la fo inu o mala asiva mai masu e mai sa upana Ole tui sama brothers Asala se ngana la fo inu o mala asiva mai masu e mai sa upanga Seba mai soleba Heba mai música atama Ole tui sama brothers Asala se ngana la fo inu o mala asiva mai masu e mai sa upanga Seba mai soleba Heba mai música atama Ole tui sama brothers Asala se ngana la fo inu o mala asiva mai masu e mai sa upana Seba mai soleba Heba mai música atama Ole tui sama brothers Sima mai vai lua fa cavale male sole aiko aiko aye E passa ole fo suma sole fa agise gise aiko aiko aye Mai lua fa cavale male sole aiko aiko aye E passa ole fo suma sole fa agise gise aiko aiko aye Love was in the south now eva eva tu yo Fai singa lue lue
Atimu Oloi mata malingi Malingi moe Kaluna e aluese Since you left Lo ufatu wata Broken, my heart is broken, yeah. Rain falls steady but the pain falls harder. Every step feel colder since you went farther. Island breeze can't cool this fire inside. Wata elo ufatu, nowhere to hide. I'll sell low fire for my no love or what a surprise. Ilo une vai. You know it there, you know. Na upele uamo watuma au gone. She's gone from me. Now I'm pacing floors like old school soul. Baseline heavy, but I lost control. Your shadow still sitting in my room, like the rain outside singing doom. Mata malingi mo ohe o ole fa va va. Uae sole sola ma velo ufatu. Etu una oa etele topo ima. Ua malepele tafama. Broken promise in the midnight air. Only thunder answering prayer. Watimu 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Wa tātou mafuta ele nei fo ia solua whaafeiroa i lo tātou o tino o usimaya lau whaafonga. O le no fuanga wa o ngā leo le malo o Australia le Stete Queenselani, e tā ua o Picken Bar Training Hub, o lo o tā pena ai leo e toa lima mai Samoa, e ala inia o onga wale sauni ai, e whaatino tiute o le porkalame a malo o whaatasi, o le tausia o le while mu, po le UN Peacekeeping Mission, o whailoa le mtanga ruenga o leo whalipui ma le toi fuata ina, le whiriwhiri o ia malu o le malo, ma ua mauai le au whainga e lima se furu ma le whawa li ima te mai ta i leo mai le Pasifika. Ia tunu e pe o Samoa, Kiribati, Fiji, Timor-Leste, Solomona, o Vanuatu, Tonga, Tuvalu, Nauru, leo wa suia le ingoa o Nauero, Papua New Guinea ma o se talia o lo ofenga i nei maia o onga, mo le umi e lima vai aso. O whailoa le pūlenga o ngā ruenga whaaleo le malo o Australia, le Australian Federal Police, po le AFP, o se no fuanga ua tapu vai tasi ia o onga, i le wha moe tā ua, e ta pena ai leo le Pasifika mo le ofoina o le puipuinga ma le tausia o le while mu. E le ngata ia tunu o le Pasifika e wha pe ai le lorangi, e ala i le porkalame o le tausinga o le while mua malo o whatasi.
O le tau amatanga o le masina le nei o aukuso na tatala i lea o onga. E le sui whailau tusi mo au nanga o le tausi o le file mua malo o whaatasi. O ia le o Jean-Pierre Lacroix, ma le fautua mo ngā ruenga whaaleo leo a malo o whaatasi. Sa awai fo i masui o mta ngā ruenga leo mai atunu o le Pasifika. O le whaaleonga upo le tātou ngana Samoa i whātunga o pese, o se tūlanga i tāua. A wā le isi lea onga le lei mo whanau matūpulanga la lawawa. Pei tai o le whaonga ina o tomai wha teknolosi, wa whaingo ina o le Artificial Intelligence, po le AI. Wa se ai ma le whaaleonga o nisi o upo le tātou ngangana. Ma o le tū mauti noa a le vave whaia iai se ngā lua ngai ala i se fofo. E le whisiringia, o le a avea le AI ma se isi au ala vave, e tupu wai ni suinga fau e se ai le whaaleonga upo o le tātou ngangana. O se lu i tau malosi lea ua mōri mawina le nei teimi, i le sawa ai o le whaonga ina o lea whainga fau wha teknolosi, ma salala wai ma le tere o whātunga o pese wha Samoa, i awala o viso o ta inga i lunga upenga te wha ilangi ma ua whaonga foi, i nisi o awala masani o wha asaralaunga, e pei o le tio ma whale televise. E ele telu tonunga o le mafu, anga leo le au mai wha lau i tele, e le pūlenga le au whai pese lau i loa o le tia maa, o se whautuanga malosi, ia i la tau o to e whaafowina a la tau pese e whaonga ai le AI, ina ia tā ofi nei loa. Mo wha i loa i le whaasaralaunga le tia maa i lunga upenga te wha ilangi, o lo ngā lurue nei e ave sea la tau pese ma whātunga o whaonga i ai lea whainga fau wha teknolosi. O wha lia fo i le tia maa e le o lava le si le fia ma lea tamai o le AI, e wha lewa i le tele o upu wha Samoa. O mōni mawina o pesi atuai maisi pese Samoa, o wha o ngā fo i ai lea whainga fau wha teknolosi. O se vai aso tā uale nei le kālena wha le tausanga, a le kālesia wha apipatonga Kerisiano Samoa, mō lana kolisi wha awhaife au i malua, a wā lea solua le nei vai aso wa amatai le suenga urufale, e sa idi ai le vasenga tausanga mua malua, o le tausanga fau lua o lua fitu. O le fale mafutanga i malua lo wha ngā solo ai le suenga, mo i lātou o whiriwhiria, mai le ngata o li o lo su e Samo nei, ai wha pe fo i New Zealand au se tālia ma Amerika. O le whenga inga tuai ma le ngana Peretania, o pepa ia wa amatai le suenga i le solua le nei vā yaso, ai o le solulu, le aso muli, o le asu e nai le pepa o le whenga inga fau. O le suenga urufale mo le tausanga na tenei, e to lua sifuru ma le iwa na pasi. O le whaai ungo le suenga urufale o le nei tausanga o wha moe le a whaai loa e kolisi wha whaife au. I le teimi masani o le masino o Ketopa, i le tuana i ai o le aso sao tamaiti. O le masino o mati o le tausanga nei, na amatai o na sueina i to tonu o le kolisi wha whaife au i malua, le whaai longa o le Doctor of Philosophy, po o le PhD i le mata upu silisili, i na ua pasi ai e le whono tere na usuia ia me, o le tausanga le tenei lua o lua lima. Wa vea nei le tama i tai o heilani e niata, o lo si le fia le to tele lo na suafa sa avei ma tausala o Samoa, o heilani kurupu, ma wha amasino e tai ulu le ngā luenga, o le asa i di aise tama i tai avea ma tausala Niue au Setalia, po o le Miss Niue Australia. Mo wha iloa le komiti o lo te penaina lea tau vanga le talia i e lea alo tama i tai o Samoa, na ia maua le tūlanga lua le tau vanga o le Miss Global o lea whiriwhiringa. Ma ua amatai o na loto lotoi le te penaina leo ni tama i tai Niue au Setalia e fia awai. O whaalia le komiti o tāpenanga le matuata ua o le talia i e heilani o le avea, ma wha amasino ulu po le head judge, o na ua tele le sira fia wa ia teia, o na o tofinga tausala na ia tau aveina, a o avea i ma tausala o Samoa. O sauni uni tangata tie wila vidivae ma ia tunu i fafo, i le tu unga le nei tausanga le a taamilo ai motu o upolu masawai, mo le se furua i le nei o tausanga o whaia mai pea i Samoa lea ta longa. Wa whailo ai le sunga ia seti a foa, o ia le whaatonu o le tu unga wila vidivae le Tour of Samoa, o se avano o le tele i lea ta longa, e mai moi na ia le auti tie wila mai fafo, lau whanua lafu le mūmalanu lau ava o le tātu mo tunu o se isi whaalawi loa le leia tunu i fafo, o le ati na o tangata tāwhau mai Samoa.
O le asenga fua asau se furufitu a ukuso, e amatai le tu unga I upolu. Le ua wha moe le a muamuanga I atu I lalo manu I ale pata. Ma wha solo atua I lava se I o I le wafu I muli whanua, o na wha awau atua I lea I le motu I savai. O le se fulu te usanga o lea tu unga, ua wha I loa I se pepa wha alau I loa, o tangata ti e wila lava mai fafo, na lato maua le siampini I le tūlanga mua. O lo iei manisi mai ro tātu o sanu e fia I lea tā longa, o le a awai le ti enga matu unga wila vidi vai, o le lua o lua ono. Whiro ia tae au mo seisi wha poponga, seifu. Pui pui lo a inga I le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu, a whai wono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po maua foiso o alo I singa se tau manawa. E ma whai o na whai a fua lo tui ar fulu. Tanga ia nei le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz e vave to e whai ngō fie. Mō whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le poipuia na I loa le tonga fitia. Whai nei loa lau tui ar fulu. Nau tui whaponga na mano le atu no ule au ina atu muli o tātou tala e pen whaponga I ai le so. I le tautua mai au tanga vai tipi au tanga vai anga leile li ilo tō soi fōmbole atu le aso atai au mātou wola. Tui whaponga si whaponga o tala mai si o tātou tuno o I Samoa. Sa venga tala le tau mō si pian maro le tātou tuno o roto maru bela whamawina I au kilani spuru ono le maulunga o ro iai. Lona ma pana ma lona ma no le po atu lona maulalo ele se fulu po una ti munga sa bileng mai sa te sifo au o po I nisi baenga au kilani le so o le mo ta longa tono vai aso fa mai we pa uti munga au o po sifulu no po le bena pa mo wina mo ta au sultasi lona manu lo le po winga po na ta we len mai le stofi pa uti munga au o so fitu le bena pa mo wina Hina stofi malona manu lui le po e spultasi lona maulalo. Se venga nga tai pale mo la to ta pena iai ma na ia tau le so apena po ia tai ora nga tono le vaiaso pale tono le tau le stofi o atu le sporole ia pa pena lava ia le lava ta pena me o e Silvia Abelo Paola telefoni pe avai. Po tuanga le woro safety ni sila maritime ni sila tanga venga le ACC. Por uma batalha você está todo pele eu tô finngala mo ta so lonzo I Samoa lo va bato lo po ti mungo lo awa va so la to lo ta to no mana tua I lau tanlo o le bela pa mo mai Samoa lo so liva ma lungo lo yai ma lo ma lu le fia lo so lima ta tonu o lo fa fonga pe le tau tua le tasi ono tesi male tasi pa mo lo fa tele atu ia mai au te ronel tau tua le roi o Samoa. So inga no pa antoro pa uti munga e le o mapa e o mai Silverdale Albany ia o mai lunga la papa e o martimu sa wani la Victoria Park o manga ia au fai asi mapa le traffic. So venga rina wai kato Rotorua Taupo Tanaki Manutu ia lo manaya o lo o au e le pa use timu pe no vantu pe la ngaro fa fu le party so venga what nai pe plenty kin country Kispon Moxville la mo Wellington ia lo pa uti munga lo au pa so la toa so venga what nai wa up Palms and North Navia Hazing Tauranga mani tsanga no tu toa o se pa ia Pito lalo South an kala setse mo no tu toa o ia le pa o se timu termine o lo au ka pe lo manu no o mato la longe kala setse mo no tu toa oi o sta venga na tala tau bang si o tato tino o Samoa mana tua lau talo tato lo au mau ia tino o mau pe lo I pe tala sanga
tātou no e pele o tō pina ngana mō tātou loto, ia mai se inga nisi vai ngō nu tūtua oi mō si pia maro tātou. Tuno, ina o tūla i mara tātou taimi leo wa spulua minute, te aile tūla fitu le tautua le Radio Samoa, su lima Eva tolu a mō. Se mai alau pāponga le tātou Paul Klame o le halanga upu. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua malie lau talo na ola I le tala loa. Ua malie lau lupe na olo I le vao maoa. O upu nei e mafua mai lava I le alofi sao mali e toa ma tui manu. Na whaafitai en tuai mali e toa ma whape antu. Tui manua, ua malie lau talo na tū le fusi loa. Malie fo'i lau lupe na olo I le vao maoa. Whaafitai le teu ma le whaaloalo. E whao ngā I tau mawaenga. Ua sina le ngalu I le tantou mafutanga. Ai le fian tuina ifo, le nganga ua tumu le malie anto atoa. Ona o manatua I leo le upu tau mawae nai le tai sama. Fai mai a mali e toa I antu I manua, ua malie lau talo nai le fusi loa, malie fo'i le lupe na tū I le vao maoa, whaafetai le alofa, ua malie le angalelei. Ia manuia lau whaasausaunga. Oh
Yesu mātou te whawhetai. Se whomani o le kane si whapotoa ke Sana Marek Samoa mai wiri lano te ta inga tunga to ina ya mautanga pale au ngā matwatua ya la ia lofa te le atu mo loma no whalo mania le kane sia I wiri tātou pāti pati ai pēo le mātanga o fia o le atua tau si mai le nei aso tai tono pēa lava sa aptalo loa I ele malo le atuno o Auri tia mea umare whamahoni o le alofa o le li. Pōne aso I lona mātanga o fie. Tu mau I le atua o lona lama vi inga nei māso umae le au noa. Loas puru minuti o te ele tulai fitu a whara fitu tala le tātou leino aso I fōra mano le tātou tino. Tōru fitu fitu tasi 5 I watoro numera. Au ni ngano le tātou emaili on air at radiosamoa.co.nz Facebook page. Manunga le YouTube channel. Maua le whamanoa. Manatua uma foi. Ia saunia foi se pese mana. Neia. Whamnia e toa saifua. O le saka mea no wha. Ai ta tono ro mrian mano tātou tunu. Wai maota malawa. Mano pale ne yaso. Ia mese o lau tāpa. Inga le atoa le tunu. I tu asensina. Le au penganu venga stofi. Ia whapena foi la tau sa pengai. Fe au mga nuenga. Mano le on sai. Ia umalo waso wa fia lo fa manosi a faina fa no ne yaso wa le usul ta ya o maro kamanga fa wa I mai ka ya mo le fia ia males ka mano lo wa foro nga tu lo ia le ki makai po le penga mo ka ya ki makaso nga o penga le ko karanga des ka mano fa mai ko ki maka o nga o penga linga ki maka mai po ale ka usanga le me akas ia fa penga la ba so I fuanga ale tau wina so I fua manatua pa moe le atua me umo fea lava tātou te iai e iai le atua I me uma tau te ngai atu iai tātou te wati iai au ni ngātu o lo so I fua le li o lo wapena ona tausi mai lo tau so I fua mara tātou wola pa mālor fo lau Samoa vi ia reri tātou moa mai le afiafi o le sarua sutasi o kuso lua o luono e maulunga I pēr lona vi inga a por pitu tala tātou leina o aso I fuor malor tātou tunu toi whatalofo ia I lātou whaptai tele lava lau whionga lau pepe pirioane tai mo whamlianga pātu mo luma whatua ia sanama sinama no whaalo whaptai mapta mai ia manisi o le mau atu ia whapena lava lo whatai tu mo tau ia umaroka ko pese ia vadu kana maraka ko leina e anga ko Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Ja, Sipang Maria, palinga ya fiu tala vaunga e o e le yoho an fane nane a pini wa ni no li kai dia lo papa. Ja, o le mon como o fan lo vantu palinga fiu tala vaunga male tausi. Malo, non nga luon malo le tru. E aso, ia le ri. Wale ba ona epa, le ai na mama swinga. Mana ya epa, te ole epa to ina. Mana ya epa, te ole epa to ina. Vai sau due si vai le pese, vai sau due le pese, vai sau due si vai le pese, vai sau due le pese, vai sau due si vai le pese, vai sau Bye bye I love you bye bye la musica. Bye bye I love you sifa bye la musica. Wa be na ba ole apa, ba lo panga le tulanga, e la fima ya itua. Te ama waila ngasala o pase le ona sabi o te nei doina patela patai tole o te pai no wainga patela patai tole o te pai no wainga vai sau due si vai le pese vai sau due le pese vai sau due si vai le pese vai sau due le pese vai sau due si vai le pese vai sau due le pese vai mai ai lau due mai mai la musica. Bye bye I love you sifa mai la musica.
duele pese, faz ao duele, se vai le pese, faz ao duele, duele pese, faz ao duele, se vai le pese, faz ao duele, duele pese, vai ai la duele, vai la música, vai ai la duele, vai se vai la música. Faz ao duele, se vai le pese, faz ao duele, duele pese, faz ao duele, se vai le pese, faz ao duele, duele pese, faz ao duele, se vai le pese, faz ao duele, duele pese, vai ai la duele, vai la música, vai ai la duele, vai se vai la música. Taraflava o David Tua le nei o lo e whaafunga mai pe le Radio Samoa Tesi lima I watolu a mo Samoa I manuia lau whaafunga ma lau whaasau Samoa
Luas baru minuto e ona tāra re tulai manu tāra manu o tātou por klaima le vau whiwhili. Nau e mtala le tātou laina sa mora tunu pele. Waso I for maro le tātou tunu. Mantua nei le tātou I meli api o fōlinga. Ia marunga le YouTube channel. Maule amanoa wala au mai. Ia mai a poi tā pena spesi. Ia whamieto waso I for maranganga whānoale. Aro atu le sunga ia Aaron Silla, ia marapatu ia maipo manofalo I mangele, la patuso, manolunga lua neiaso, pepo ia handle with care, so le kalo fai, ia ole na papata, o mai, ia pepo ia ramle moa mai cleanliness, ia ole na, alo patu mo to umalama, ma puta mai dunga le apio fōlinga, ma dunga le YouTube channel. Ia le fiafia, me spal pasanga mano le tino u, ia il file muore li moto malawa. I've no tato lena si to e mama ai po e stato I meli lunga le apio fōlinga le YouTube channel ale ai pese lo kako. Maya. Ber pata ba ana ona fai ma fon fa leo po renga Radio Samoa family aso for mano ta so no tamatina o so matua pa pinse la mana fa na witi o to umman family to aso fu le so anga lele ri to fa popo nisi tau sanga sele so fu mo nai ta to mana tu pe ya be pe ta to e fa ya lo na filngalo Manuia tele to aso fu happy birthday to you all. Si fong Mario le maputi nga ben. Wayne maramaenga pa apifia tu lo waso soifo. Inai oe ia na musika mali e musika ileva pate ai lo vai mai ang maluenga vai ai au fika nei soita esa wia wo fia va ai atu wa siva eva mai la ia le au fa I mai otara when you see your malae chick helena wa okay eva mai la ia pula va o I lau fika avea lava o le musika le mapu ai o tina Nai au paanga Nge vai vanga E momoli atu le nei pisa nai o lo paanga Le ngata I au te roa Pa pele lau rangi atoa Mo o ngai fia tau tua mo o e Samoa E ala I le taleni O le musika Esa wia sei e pa pipia mai a ita Eva mai la ia Le au pa I mai otara When you see o malae Chick helena wa okay Eva mai la ia Le lava o I lau fika Avea lava o le musika Le mapu ai o tina Eva mai I le mapu I tinga Papipia inai oe ia na musika Musika mali e Musika ileva Pate ai lo vai mai ang maluenga Vai ai au fika Nei soita
sawia wa pia ba aya to wa sila eva mai la ia le fa I mai otara wait to see you malae chick kana wa okay eva mai la ia pula ba o I lo fika avela ba ole musica e mapu ai o tina se fai mai ole nei party e fa ole nei party ai asu foi ole musica e pista le na party baski mai lo I le mapu oka ua afu so mai lo male mix low so singa mai lo afu se fai mai ole nei party e fa ole nei party ai asu foi ole musica e pista le na party baski mai lo I le mapu oka ua afu so mai lo male mix low so singa mai lo afu eva mai la ia le alfa I mai otara when you see you malae kana wa okay eva mai la ia pula ba o I lo fika avela ba ole musica e mapu ai o tina eva mai la ia le alfa I mai otara when you see you malae kana wa okay eva mai la ia pula ba o I lo fika avela ba ole musica e mapu ai o tina Pani jole mai le ua lua su lua venu te ona tahara le tulai balo nisi o tātou pāsisilanga I whianga malalapanga whātonga e kalesia manuu si mei alau whāponga Samoa. O ni ngalo sa lo minga o le tusi o le songa. Patisiai ma le lo minga o le bao pilipili ma wai pālupenga o Samoa sipo tutuila ma manua. Nisi o tātou o Samoa o ala ngā upu o le mtapa yoi ala matai painga o whāra bilame pei o whai poiponga maliu o leo siusinga o ainga pisele whainga o Paulo si I whāroalo whaalanginga o e kālesia ia male tele o le ngana o whāroalonga manatua mauto I fōi fits futa alane taupa mole na le ofisa lava o le Radio Samoa tolu ono ba tolu Hopewell Avenue I Manukau City e Mawai Monisipa mtalanga tal noi lau ponga pia le mata ofisa le oiva luono lua tasi lima I vatore numera oiva luono lua tasi lima I vatore numera pe tanga iane le Sharp Radio Samoa.co.nz ia pa isa oka mawale a ko yaku ko vala mai pa mo o no po team no excuse sumba wa sau lava le malu lu yoe e atili ai ona e manili pa e no foi lo fane e lele anga I mai asong fo malava e fai lau pa malastino team no excuse ma wai le pa afu ia mo fo singa mai ata anta ia mai se ma mai lo tino o le asong fo is Tamaki Community Hall lua fa is Tamaki Road I Otara a Poleono fa pere stofi le te poke Hall I Otara I le a Poleono I le fiafi ia pe mai lese tongi o ne pa malastino tato feido ia Maya, lese o kama. Maptanga sapnawa I au kilani nei o te moa I ofo alofan patalo pātu I le pa ia maulunga ia ma le mabalu tau wee e le tātou noo e le sua le sunga e le pātama o le tātou maptanga le sunga le toina ia Iosefatu pātea ma le whaletua tamani mpai la unga sa wao matamaitai walo ma whanau ia e tai nane ni o tātou paolo maningapa tātou te manuai. Ma nore so I fua manuia ma le langi matafi whaptai le alofa tulituli lo le atua I lo to so I fua mso mātou wola ua la whai fia mai ai lona noo I le nei tai au fōu lona sa pati pa ia tā lofa lava ai le ama tele ma le whāloalo e whaasisi la tuai le pa ia o le tātou maftanga sa punawa I au kira nei o le apatau no ina le asolusu roiba au kuso lua o ruono I le no fuanga e peon silfia pe IPC o neanga I le tu la apol se fulu I le tai au Tāsanga atu fo I maranganga maolalo e mana umia lo tātou awai uma o na ua mai se ngā fo I tātou te lei mafuta manaia. Ma o lo iai se mata upu e mana umia ai so o tō pinangano ma lo le awai mai o le a lea bea lea
Mala e toi tolo po inai le wha moe. Wha mole wha manatu atu po i lau la fonga. Ia masina tai a waso o tō fonga tau mapa mō le aso. Tālo pe le atua e tai manui atu. Iai lo tō soi fua. Ia mso mātou wola. Tātou pe lo iai i lo nā lopa ma lo nā anga le lei. Ia malo whaaro alo lava saidia le lei whaasiritinanga e le fionga le tai fono, sui tai fono, male laulaua fono a le tātou mātanga. Monisi wamtalanga e lelo taleno mai, le orua lua, lima lua, tasi valu i vatoru valu. Orua lua, lima lua, tasi valu i vatoru valu, male nganga whaaro alo. Nai o mai ana ko, ni kai au. O le ata o toi le piso mo na lau, mātou te le whāno ina le apaloloa. I au pa ia whānau ngā tā Samoa, e le aia se wawe po se poto na te pāo popo se pēto ese se iota. O pa ia lava mai le mamau e o i le whamau, a le aso i tonu le mātou le niu, e ama bili tonu le fia maina, i le aunga ma le whapongai o le whasisilanga tā ua, i le awa ma le whāno alo e tatalo atu ai, e barbaru sia o le la au, i suli ma peoi o le suafa se umanu, o le ftutasi i lona po iala, i whanga le misa, i sa pulu i sa le longa. Ua iai se langona o au nei, se umanu ana, se umanu sa ni noa, o le toe tangata matua o lo tātou ainga, tāro sangaina lo o tau mamanu, tātou te pei lo ai sa le longa i le lawa o ni neva se umanu au noa. Le aso spuru ono se te manu o ono, se yo tātou soana o pulem wha soa. Ni o tau whina ngalo e le mata upu ho ngaonga ua tu lai mai te tonu, se o tātou ainga e winga le nofo, sa whaatino le swapa o se manu i le masino e ulailu o ono. Tari tonu e soritu la pono, lona whaatino ina, ua le tusa mai unga tustusia o le tu la pono, ma le wha masinonga ma malu o Samoa. Tari tonu o le a tai atu e le atua lo to soifua i le aso tato whelo iai. Whaia le nei wha siritinanga ma le wha no arutele sa inia e se umanu ana. Se umanu sa ne ilua e a masuli o le ainga poto wha aptai. A inga sa se umanu i le ava ma le wha alo talo atuai whelo inga o le tato a inga e fia whātaunu ina i le masino se te ma le asurono tau sanga duo ono. O le nei whelo inga o le awhaia le mota o sia le ataua Ioane o alo ni neva se umanu whaau mua pe le ava. I sa pulu i sa le longa. Taritonu o le apa au tangia mai le nei wha silsilanga mo lo tātou whatasi mai. I le nei aso e pe o na whaino atu. So i fua ma i manuia o lo sainia le nei wha silsilanga le sa o le ainga. Sa se umanu ana teni. So i umo o langolango ina le nei wha silsilanga. Se umanu witi fono ya tā whaonga. Tia sione sia le ataua Ioane matole a fo Iosefo fa petai te le lava ma le whaloaro. E pianga sa pānii. E pāsisila atu i le ava ma le whaloalo o mō tama whanau umo le pianga sa pānii. O loa lalam pāpā au i au kinani mao te ranei. Le pa ia lama lea a wā le su o le tapa au whaasina. Le sunga ia mani e toa na whaalongo ia i Samoa. O le pa ia lama lea a wā le usoli su to oa o le sa o na lua. Le mamalu i ngoa matua mango maripsipu whanua ma upu ia te oe sa pānii. E fia whamanatu atu tātou lotu whamanatu o le tai au fau e whaia le asanga fua. Lua sulwha au kuso lua o ono i le manu le kāne sia i manukau PIPC i le Malaya Whatu ngā titi Baluspuru Wairi Road i Papatoetoe. Taimi a mata mō le silapia sauninga o le whā i le apiapi. Ia, whamanatu atu la tātou tau langa e pei o na masani ai. Whamole mole, ia, tau au mai lau plate la. Ale a inga, mō sa tātou whamarastino pe a mai ale sauninga lo whangia e le atua le whā moe. Momori atu iai lo tau so i fuam so mātou wola. Tātou wheinoa iai i le manuia ma le whāro alo te le lava o le tai fono ma le laulau.
Koe mokasia. Ia o mai a mananga whaanoalo ia pangane ai lea spai bai a sa se mau sa mora tunu e pele le loto whamangaro e o ona e poto o tau tai se la natu yama ai lilo tal noi lau fonga whiwhia mata o fisa ila o iwa lua no loa silima iwa toro i numera ia manino ai mea oma a wane adu lumar tato ngā wenga ia male pūlenga le Radio Samoa maro mata o whātau maa moli le nganga whamangaro le mamanu o tato tunu lango mai tato silanga ka mnuia le tua taimi tola mai su lua minute ona tare o le tula e banu por clame o le vau pilipili patalo bantu ya rem le moa o ke aku ka pese a ya mi Aaron Sila ke le yo o le pale lo bantu Aaron Sila ya man pertua man falo pa pe po ya sa sianta o mai uso pe wanga ya ka ka le pia o le na mai ana musika tanto se el tanto por clame o le bao pilipili. Mana tua tala lasi Samoa. Manuia lau pa so le atunu e pele le loto taito. Tari tani e lo filima o le nā. Pare tua ia matupua tufi whamta ai no. Ia o la kari ako. Ia lo filima. Ia lo pa pasalapo o le ni i. Alongu te sia i tato. Ia lau pa saunga Samoa. Sea ita ole o langa ua pehi o se malae lilo ai le ta alo lele e pehi o lo ua lofa ua talitua limaina ele sa fai mo se ngona ua o vai vai o a ua le tangata o le foafoanga na e vai o a unga aluenga mamana ua faalia ia ita lea ua fai mapona i le vaainga o o fea ea lea lo famoni tua ina i se ori pesili ai le oti sili ai le oti o oe o le mana mea o le pele i lo ufatu tinga o a onga e te whao malo i o umanatu o tala ma upu fai ele i fo i ailo ualu atu mala upu o a umo o e o e moa ele ma futala pe ana moni lo ualofa so ia ai ona o la ususuma o le fai a onga wa ele mata tura ole nei o langa ma le tupua o lo o tau mate mai e tangata sama ua o langona ua o vai vai ni o a ua le tangata o le foafoanga na e vai o a unga aluenga mamana ua faalia ia lea ua fai mapona i le vaainga o o fea ea lea lo famoni tu ua ina i se ori e sili ai le oti
apoe te mana tua pele e mana tua lava solea la o Yesu Yesu alofa ile sa fai mama na mea ya moni le fa amanga longa ile va fea ngailea matofi mai ile langi manuia ole lumanai yawane itoya afia isetasi apia etofa wangata ho umana onga olo ufa ama oni ua eiloa hope to see you in heaven honey tofa far
fia o lo uloto ile manogi o le puata unofo e ono me atele ai su ia I saufa a solo fia fia o lo uloto ile manogi o le puata unofo e ono me atele ai su ia I saufa a solo Ai jole mai le o lua mi lute mo te ai le tu mai manu tau tua de Radio Samoa sun lima e matoru a mo le o po si fir malu tato tuno time for ne o tato por clambe o le va o pilpili e la montana tala tamali o le tuno o tala lasi Samoa pio mai am tala mai au por ni mai nui ala pa soa Samoa ne pia mai ala pa ponga le tato arue so mai so Arue so mai so ya sa fo I so mai so ya sa fo I so O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tanto polo kalame le au wha fuangai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga I le nei po. O wanganu o te fia ia Ai manga ku kofa oi le ua pale mai le sa le au ma ka po ia kuia sa le au le ua pale mai le sa nge fiafia ke le mai fa felo ai ka ko ko Alo pa tai lo sa se lua ya o te manatu le dei fiafia o te lei ngafa ina ma ango le sa le au ma so po ia le o bai tu ia ma le I falsone ele nai foi le vai na tu ma le langi o te momo no fatu lo watu Samoa e fainta o le au mana e ma tu te fata lo fat ele au fatangi lo fa o lo au wase manuia o Samoa mo nei mata e au e fata lo fatu foi pa ia maulungo le tatu o tsu ainga matama foi ma ainga ya le songa ya tu mo pule tu au mana tau ainga le time le ba fonti ya ai te inane foi suam le vai fonua fo mai tu lang ya sa olem sale o mo le no niu sai lua ya tamal mo tele mo to le fale ula ya o pa ia sa tu fafa sa mo le foi le lave le ai via mai lave le tai sam samol tu menua se ia pa ia le filme politu na tawilo ai malo o te manatu fo e nei fiafi o te talitonu e lo maulunga pele au ina le masina pa ia mal malo le tato o tru e mai sei la to lo fa fo mai tato por kalame talitonu fo ile nganga man fa mo fo ile so fo la le lei ele tu ele taulangi ia fa pe fo if talaina ia le un moiga
Ia fa foi matua taulangi a taitolo fa foi no tato po kalabe mai New Zealand. Ai. Tato wale si fa selau. Ia fa talo fatu tato po kalabe pe lava upu masani al tato tuno. Ia ila puatam fa ngai leo ia il va filo sa mol tato tuno. Ia o tato po kalabe fo ia o le fa so to finangalo mo mato manat. A fai e se a ngā me staua ia me ia le li. Tau tua nā fo i le ngana wha alo tātou o tunu o lo wha so mai upeng te whai lang ia pe lava na ufo iatu e lea o ia le nei por kalame manu le tunu. Lava le tō whāma le wha o tau tanga. Ia mā lorso i fo maua me le langi mama. Tui lava le tātou vala vala i nei upeng te whai langi. Ia le li. Er tonu foi o mo perso i fo lau lei tamam tina matua tato tlo. Ai se lava i lan tolo fa nga ina nei por kalame. Tau tuale, tau langi fa pe foi lo telenga le moenga. Wa se mata o po ma senya tato tlo ina i vai esta tasi ora tato tlo. Ya, fa talo fa lo sa se lo fa pe foi to tau langi. Ma lo so i fo mo le langi ba. Fa foi no tato por kalame. Ka tonu le nganga ma fa moe sa ele fa moe a mai le sunga ya tauli ili ye fata europena ya sama tero no de ile afa tu la telu ai o te manato lo ye fa le tonu pe ta fa lang pa fo ina lo na sum ai u le ya le woman fa so tai e ta u fo ini sum ta o po e fieta no me le tamali o le tru e wila vai nam ta u sa ta to o mai en ta to tel no a man tel no e ye ta u ma le nga ye la valo man to e man ta to po kalambe se fa so mai pele tru a mo no na no mali tali e tu ai e fisile le tu no e wile ya no salo ye se fa le to no se ma so ta ya pe mai el ta to po kalambe a mo se abando ile so ye el to no la vale ale fa la lea faina le go finalo e ui lea amua ia manuia lau fa soa lau fa fonga le tatou por kalabe ne fiafi ia manuia foi o lo finalo o tatou por kalabe o fio o tau lagi fa pe vola talenga le moima ia manuia tatou por kalabe ne fiafi no sa ngo ia ka murmuri aku sa fa kalanga le was playa no foi ka via sale au ia atu do sia ia valo Alo le fasua le ngai fiafi la ko falo po manu fo ia sale aula ia wa su fo vai papa le ngai fiafi le ma ko fo i falo ngolongo aku i ngai New Zealand ia malo e o masangi le aku i lo se fonga ai mai se foi pa anga masangi le va filfili o Samoa ia o masangi la ufkalainga sale aula ia o le ko u kai o ka ku por kalame fai me fa longo foi o ma u kangaka il me ele fa ko kanga sal aula ma lo que lengi ngi fiafi wa si don kaua ia eu ia inga kele fa la velave ma me sa ka ko ia ngi vai aso ia wa mai ele ku lo so fu fa pe foi le sunga le ia kaiku so fu mo ia foi le fionga ka ulangi ngai ia le o ka ko fe lo ai lu mo ngu ale ku ngu pe u pe masangi ai era ya malo va tai le o tali foi tau ia le moenga ya fa tai foi le penga te fai langi wa mo vai le aba no anta to te tu fa so ia fa fonga lo tatu tunu wa na le ai le nei me ya te masalo e o se tai mine e o se por kala me fa penei ya le ngang fa tai Kaira ya no lo mo wale ba no ya solo uma tato te mafutai ma fa so ye lungo le tato por kalambe ya le ua salo le ufto i folo o lua se lai fo i tu lango le nefia ya tato fa pe yon fai Samoa ya ta pena mai so fina ngalo le ala fo si mata upo la tala no e nefia ya fai le na mo tato manuia le lo teide te materi le nei pola sunga matu to lang taito ya wa fo fa fo mai le tatu o tunu ia man vi fo le tatu por kala melenga fa lo fa tai alo salvo ya fa fonga
sila mai ma ka po mai sa mo ai so se maka fangua yo ele fa mo le por kala melinge fia fa makala singa o kala fu e masangi ai le kungu ia le mangulau kia le va filifili o Samoa e koe au kalu ma koe maki ia ka ko kalku ia mai se o wala ngā upu ma muanga ngana ia ma le vaonga ngana ia uale kupulanga o lo faiae e ka ko ke lei o la ka ko kala e ai singa ka mai ma ka upu lo po e ka lo foi po kupu nga o le o ka kupu nge ia mau e o le me foi ngalo ko ka woso mai ia le lei hale le ka va ia lo ia ele le va fofo ole mele o va ia fo ingei fala vela ve fai a mo se o maliu o ingei me nga ia ia le fa ka uma pol ma ko maliu ile skofi le nga ia ngei fa kai fo i pa ia ai nga lua sa ia sa felo i fo ingisio fa fe nga malanga mai sa mo ia mafiki ia fioanga solo ka ua le pa ia le fioanga ia ma le fioanga le Kongo o le mela ua le ngaka ua whaakasi whaalua loa ngā vaia ia e o ngāra ka kukalangoa a maisia ka koungi o lo foi leo i mo whaalawelawe a ka kou mua mapule o le whaalawelawe mua muanga o mai kauinga ai tia whaile mako au loko ia whaafonga maile mako au loko ia whaile whaakau an mako au loko ele i o le whaakau anga i inga isi fo imi le mako pulenga ma me fapea ia ai lunga ko o leisi ko inga lo vai ko pe lo mafu ka mai alo po ia ngai ko lili ole le sorry te gay me se kai facia se parole se fuwa fa mo go ya ko po o mai ia kai ko lewa lewa mawa ai le mo ma le taulang ia o le no lewa wa sao mo ile sao o fiong taurili adi ia ai se este io tanto terrenole sao materno ma le uso tu non lava adi le fiong ia taurili e tu atu ia te sfulu 5 minuti e se me lo fieta no mai ai tanto por calambe ia ai ona malama foi ao na motu le pa o si fie le tolo ia le fionga ia taurili ia o mera le ola capo por calambe ale la se atu le fionga taurili le al motu le pa o si fie ia lo fionga se fa forma foi le tolo ia ona tu atu leo le avano e sfuru por 5 minuti e te sau no ile semta upu lo e filter no ai wale le ia fa fonga le tunu ia ma fa so mai foi ma gala o mai le tunu o le te ngol tato o kalandi le la le ia la fortu le no fiona te wi ma fa lo lo po wala kiki ngas furmingu ko ko ese lo furmingu ko kur ka ko kala vas fo ia ia po la foi kuravo ia e de fai kia de nganga o fafikai ia mai se ngai ka ngai yaso marka ko mafkanga ia e mo body fo ile maru po ngai kulanga o le sori vale o le fakama soari ngai kulanga o le vafili ia ai mandatu o ava ngofa aulo ele mo faioga o ga kuua ia pe kari kwari mai nga foi kulanga o ka ko fasoa male bodi manga mai isinga leo ya po se sao fo i o ba ko ngai prispeni ya ko se ken mo bo nge wo felo e poise ya se ko inga mai prispeni ya mo kai o le o mawar ka ko felo inga ya e manga kwa o le u ba nga ka o ko pa i pa nga kulanga fo i o le o fa ku di ba kulanga ka ko por kala me mar ko sa se fa ya vai ser a fioga ya kaiko lo
di makai kulang or kako insinia makakwa ia malanga ka fafitai ia langa or kako kai me fo ia ya pe a nga selfia pe leanga sa ngo fo ia sa laula ia fa kai bola bongo la ko mo buanga ia ai kulang or ga baenga ia mangatu ya ele ya bokol pau selfia kulang or lau makafa yoi ia o la kari ko mai pe a mai la kaua nga selfia nga ko konua ba ko o lo uso okupai ba ko figo valas ya ka ua yo ia vaenga king ka ko nga valas la yo ya se ka ko kala go se ka buri ka ko ya abangi ngo fa anga para la ka ua yo mo ka ua le ba ngo ka ua ele le ba ngo ya ai mandatu o nga wala nga fo se leo ikula nga fo le o le fia so soangi ia ai fa fe kai bole amanga ia o se leo bo se vai o ko inga mai la kaua ia e o mo kingo ia ko lili ia o le bakua la kaua o lo fa lu penga nga ikula nga ba ko ku la kaua ia ai e a fo nge e mangaku ia o lai ka po ikula nga fo leo so ba ko ku balo ia ba ia la kaua sifo ia e o ngai ai kulanga foi lo ala kau i savai ya ai mandatu ya la ka ko wo i au ke la ngai bangu ka ko kani ai o kulanga nga ese mangaku ia ape ya o nga faso mai ya le ko fa sala au le pot kalainga sala au i kulanga fia mo pese ava ngo prispengi kulanga vaenga le sa ukalangoa kuai e winga inga ele fa be fo le o ye se sa o se a se langa o se kongi fo le o se pi yama i kulanga inga ia fa bangingo akiri ya lo manga ko kulanga le vaenga le ai fo mo le ngo e ke le kai bi mga umbia a se ponga ya ai la ka ko wo ai o ke kulanga le vaenga le or kulanga fo i la ukapo inga o ese ukapo i kakopo kalabe ukapo ya kwai ia vai so uma ia mongo ku fo ngai manga ku boku nga afa e fe so angi kulanga or kako nga ro fo pakas ya ai mandatu ya kako wo vai nga le sa manga o inga ia fa bangingo langa sepe nga u bau aku i le fa so o lo ele o mangingo le mbodi nga ku ngolo manga ku kuskusinga ai akako wo ya sa o kalangoa ku langa foi le mo me ka o mau fa vai ia por ku langa o kako fe nga ia male maku ku unga foi nga fai male kale sia male loku fa longa i fai fe au ya e ka ua o la u baka fa yoi o le a fo ngei o le fo ku fa piko le ba fo manga so tai i le vaenga fo le vaenga ya ai bai se fo i kulanga o lo pulo fa porkiki as a political commentator ya kasi nga vaenga ai fo la baka fa yo fo le i kulanga o le bako i kulanga fo le o le kako ku manangu i a ko mo so soang ya ko fo si vaenga o le baka o pule sa o manga o kala ngo ko inga yo o ko fo se sao se kulanga o le bako fo fa so male la au fa sia i nga fo vai kai bi o ia ile i la ba senga ile la bua le ba sa vau so o la les ka nga ka sa ia ba senga le ka fa umba le dua fe su longo ai ya ai de ku al balo la au fa sia so logo winga la ar ka u ka upule sa ka ko le nga o fia ba wai sa ba ngo nga yo ka fa bangi ngo le ke kwa sia u vai o le baka upu o le ka u o le fia ngai nga ale ka le sia mabakai sa mo o ingale ka o ko ane ka o le mau fa vai o le e wo fengu mi ia i ku langa fo ile o fa lolonga i le va fa fi au makabari ka pa au ma fa fi au e o ber kai ngai inga ua ia suinga ku langa fa nga ngu fa e ka le sia ba fa nga ngu fa le ngu o ngala lenga fa lu fa sasi ai le mea ia o ngapi wa ka ngumi ai le fau ku langa vaenga fo le ka fa yo ia le kai mal ka fa yo ia le ala fa nga ruega por fa fe nga o ngaya pe ia
wa ku ngoa e anu suinga ia ba be fainga ba fo geia fe ku nga inga le nga fai ku langa fo le o le fa kingonga fa alo pe ya kom fai mbodi aku lo nga fo le le vai e mbodi ku ai le manga ku inga ia ka ko ka la i pe le bo le ala ku langa e ku mau al fa vai awa mi o nga ka ko ke fai ba ku langa o fe ku nga inga po o suinga ia ka oko la vai lunga o le fa vai ai awangi mamau ese awangi mamau ese wa le bere mo mai ia inga wa sui ku langa fo le fa kingonga fa lo longa fa fe ngainga mare ba il kako fa fe ngainga o fa fe ngainga le batai o le singa me le fa bangingo le il maka upu le o ka lo inga fa fe ngainga ele se fa fe ngainga le kuwa o le mea o fa fe au o fa fe ngainga le batai o sa nga le mea o le bakai sa moa male au fai ngā dua ngā lea kua ngā fai ale le badi e ngā lea po o le whea ngai ngā lea o le afo ngei o le whaalo longa la le matai e awe i whawhea i langa whawhea ngai o ia o le whawhea ngai ngā po le whawhea au o ia e whea ngai le wā le matai ma le kua o lo ngai fōringa bai e le kaukala le makai i le kua e a ngai a ngai le whawhea au o ia o langa whawhea ngai ngā e ka ua i o le pāne wa ia sa kau mawhai fo ia ma kou makai e kau waku ia le mangaku ale i kūlanga ngā ua ko ia au kasinga i kūlanga o le whinga ngalo o le laumua e ka ua le wha mangingo mea ia langa e le mawhai ai o ngā lea ese wha vai a whai apo aka ko whainga i e whai runga wha vai le kau kisi si vai ai runga le balai lea apo au kanga e fai ia onge i ba o si ar fa vai ia a pe o le bele le o baka waku o le fesili la ke le o kai be fai por kala me fa au carvo ma kai la iki o le fesili ale ku ba le carvo la me wala nga fa o fai fa pe a kalangoa fa a kalangoa ia le mau fa vai ma fa lo longa o le fa ngai ngale le va le makai ma fa fi au o lewa ke le soli o le soli mua ua whari hali aku ia ku langa whaalo longa ave i le whawhea ngai ngā le matai ai lalo o le lalo le whawhea ngai o le whea ngai ngā e lalo le whea ngai ngā e sā e makua i sā ska ka olanga wa ai fo e ngā o ka ngakai o e whea ngai ma le whaiwhea au e kilo i langa i ngaki balanga me kau o le a fo ngei o sau molia le se suas fai au le se kau mafakanga e ave langa sau molia ave malonga ngaki o le menga nga o le karikongonga i kulanga laumua o le ngaki o le beko le kua le ko sesi o whaalolonga mawalunga ngai ngakai whaalolonga Samoa e kole ngaki le meka o le kupu ia po le meka o le kua ka ko pela o le kua ia a pela fe au le o fai mau fa fe ngai makai e va i ku le va fe au male kua e avela ye fa mo ni e fa mo la o le ngaki o le mepiko sili o ka ua o le ngakai fa lo longa Samoa i kulanga me le sa ko i kangaka e ka o kupu ya baisi kaka ya ole ko lewa ave ile ave fa venga nga ba ave e fa man molunga pe o nga yai ya ngai fa vai kau o lo fa ai e an makai i le kau singa o langa fa venga nga so lo nga la o ame uma le makai e baua la le fa si fa i le makai e baua e vai do le leia o ba fa so sko nga me fa i o le kupe o le konga ya o ame le lei o ba ngakai o le ngā ruenga makai o le kausi ai e foi au lape uma ka whaka oko onga o le ngaki lea ma sau moria lea e bakua isaanga vava ai e ka ngaka e moli le o e le molia la in kaule le awa kasi ngā me le wa ai ngei wa kele ko kuri ka mai ki fo ngale au kalavo ma kaule le
e momoli ia le saumolia po le ngaki o le au sa e lalo le whengainga. O le makai malanga kiuke, o ia e anu o e whaasangai ma le au ma ave ka ngaka o longa ainga e fola le ngaki ia ma fofola ia kulanga o le saumolia le au. Ia i longa ainga ma ka ngaka o loo iai o loo kapo ia po kula fale po ki a Kongo i lalo fo yo o fa vai la ko o se kalesia ye mo me ki a Kongo ma wa o ma ia o al kulanga ga pa wa yo ka kai ba ai i ke unga yo ave fiao o suinga yo fa nge yo mo fa mai ka ko suinga ia langa le ka ko mai ngungai o leala o i Kongo ale ga pa o le la pele mele o pa ye ba kai fa ki go langa duenga koi pa ye fo fa au fa ku nga duenga ka wo fa ki go o le lapele le kupu ngai ua pase ia le makai e adu e whailanga duenga e whaalilo le mea lea langa kaulanga i langa whaafeanga ia maboli i lalo le whaamahe po whean mea i le whaafeanga pea ngo whea po e kau ke ngofo New Zealand po whea o la e sau e le sau whaafeanga sau se makai e sau ar whaafeanga aru le makai le i le whaafeanga le nga ringi aku ia ga ie langa oki lai whai po langa whaafeanga o inga e moli i ai ia ma faani ai fai ai fa lo longa nga i me ka u fa fenga nga matai por ka u bele e ser ka u bele langa o lo fesiri pela o kalvo la me wala nga o la ko la me fa ria i pa fa o fa vai e sa ngo kilo se si ile nga kilo fa au balanga saumoria ale ba e ku ia e ka isu e fola fola o ba ia o le fesili la o mana malama le ukala vole me le fai e bakai ko kogo le bele o ye fo se bakai o ngofo fa malama fa pe vai ya e fa pe nei o me ye kai o sua ye o fa ngo ngi o kai sua fa fe au e fa pe longa winga o ku la fo ngo ila lo fe ngai nga al vale makai ma fa fe au o inga fa kingo le sua se i vanga nga wa si i mai fai au ia ke au i roga i ku kingo far kangaka e a mai langa si i meka o si i fai au e wa kelo fai au e kau fai o si i fara lave nga u lok ai o le sao fo i le e le ka kau nga fai e le kau nga fai au ai o le nei vai kau fo ga mar ku la o ia wa kelo fai au ia o si e ke ma ko dia la o le si e ia o fa lo longa fai o fa lo longa o le si ia ga si la fia ka ko uma o le sua o sua ka o ingala e ka ka fa ma la le ma ka ia fa ia be ia o fa o por be le o se sua ka il be ka ia ku sua fa au e ka ia la nga lo nga la le ka ia nga lo nga fa pe nga fa au bai lo ia ka yo me le ave fa au i lalo la mo fe ngai la ko e ka ka fa bala mai ba kai e ku e boboli fa lo ai ya e ba ka waku yo le ngai ke wo fisiringia ku la va ga le ai o la kai le sua fe la nga si i mai fe au lo fa bla o le la wole fa kingo sua o ai sa o le me ya ka ko ngo sua o le mamalu al fa kingo fa bla ve o fa lo longo sua e fa kingo ya ka mi le fa ye au ai ngai koi fa lu fa sasi de bele o le ubale o sa nginga a se ainga o se maliu ya plus fa ya ai ka ya ku sua fa fa o le la ole o ila le fa lo si le ke lo ku pulaga si di bai oi fa lo ma ku fo ila lo le fa ngai le ai ni sua fa fa o ka di la ko ngaki ala la bele ka ko vai so ingala kong fa marmalama se ele se me fo le fa ka e ka wa fa marmalama le ka ko a fa ole ka ia suar fa fa ken si ya ko o lo fa bla which is o se me ko sini ngale manguia ele se me la boli me ia suar fa ani dia lu ma il me ka pe a fa wa manga ka ia suar fa o inga fa ko a qualify en me ka o fa au ile ku langon me le ka o suar pa qualify la ro me ka o si lo fa ai le qualify le fe au u balanga lu nga sau le go foi ai ka ia ku langa sua
le ala u fele nga ngai por suo le o suo ka winga la nga fai por suo la si wa o me nga le fa lu fa sa le me o nga ele o mangingo ku pulanga mal au karvo ele o le fa upunga mai makai e ku e fai fa lo longa ai ya ai pe o kasi nga o se lu kau fo imo ka ko ngai wal ba ya ba ko nga ruenga ya le ya fo ngai fa fonga le tunu i kulanga o a mese ka pa au le fo ye ya fo ngai ka ke fe ngai male fionga ya kofa o nga ruenga fa ka pa au ele ba fai o ngofo i kulanga le vanga le ya kilo e kulanga nga du fa kasi ngai fa ko fo la wanga i me mongo ku nga i kula fale ia awang i ngai mamao maloloko ia le be ka ur swinga po se ku nga ngai fai kulanga ngulanga o ile fe sa sia ia sia kako ku pulanga ka mai makai lai ile ya da o ko era ko ma fai ya ai fasili lo kalvo o la sa o ngai ya o le pe o so ngai ngai la lo mangaku ia ikula fo o lo ngau aku inga fa mangingo le kulanga maka upule i kulanga la fo i o falu fasasi la kiki ya kulanga ele o mau le le fainga lo manga ai ka wol mangingo ya ai o le vangoa nga le wo bo mangi ka wo ke ya ole ka so sanga kule kulanga le vanga pa wan be o ka fie ka ia o mo lo ka o mo le sao o ma ko fo bai police pengi ya bai se se sao o le afo ngai o le amo sao vau e mori ko ngai vanga wa ke la nga ka ele o falo longo i kulanga vaenga ngai pe kala i longa lo loko le kulanga kala ngoinga o psychology o ka ko ngu mele pe o nga yeile e kulanga vaenga ia ole pe ole ke fu malo ke le ka malo la ko ya ai ya malo falo a kongo ngingo lembe a kongo ke wo yese vaenga vo le ke wo ya Alf po. Dei ole si nala popula ia. O le la un fausia le sa ai ongo ai. Ya ai ongo fanafi. Like ya rest in peace. Langa. Kaila. Ya la foku le mo mama. Tabang. Ya. Sa ngwana mo fionga ni. Kaulang. Ya kongo ile Yonga il kawilili. Ya. Mo ile gang fa tele lo fionga tawilili, mo le fa so le fiafi. Wa longa fa tuila foi le pa io le fa fonga le nei po. So le to fa tala ma le to fa sau. Tulanga fo isa ia so fina ngalo tulanga o pol kalambele me ane o fa longa mo fa fa. Ma dira. Wa. Ya i fo le swing o fa longa le fiafi. Fa fitei tele ile to fa wa le memo ia to tele atamba ma tu o le tatu nu o lo ia ile to fa ma le moe ya se mo menio la tu te milungo le tatu por kalam mo ila ya le nei fiafi se wolongo tino matangi le pe o po le tunu ele fa fonga atu o saunoa po matua ba nei ele fa so le nei fiafi fa fitai le tala mai o le tofai lau fiong. Le fo umata lai na inisi vala la itia sa tautu fesi le foi la ngona mamanatu. Le wa o mai le tofa. Ia, ma lofa afitai, pa wala matou, pa wasa tala le neia fiafi. Ia lofa le tua fa manuia i lau fiong. Maua pe le tofa, maua so finangalo, maua so manatu. O wa foi le tofa no foi, ma fitalinga ia sa le aula. Ya mai se foi le mafutanga manisi o tua ma tua o le tatu o tunu o lalam papa au i Australia. Ia i le lofa maleanga leo le tua ia te o tau. Ia o se talatu lea, maleanga whaalo alu, whaafetai tere lam. Leo saungo aku e fionga i kaurangi. O me siring kaua. O lea wako ma ko vava ai ma silsila ko foi le por kalame ngei ia wa ma sangi o nga kuskusi mai lungar ka ko por kalame ile ngole o chef ka wilili por sa ya le ngo fa Facebook
Oh, ia ole ingola nga ole o ke fai kau ar kele o kuskusinga i po pe a umar por kalame ele kasi pe lua o kuskusinga ia lango ai le kako por kalame kalango fo i o pa ia wale fio le kapa au kong mai pea sa mo le oi ia nga ke foi le kofa ia mamaru lo ko lua ka kiki mo ko ia fai ma le la kaua ia ma lo fa kai ngi fiafi i lo sao ole aunga foi ngā por kalame o lo ia ingei ia koe kakai sa moa makupulanga anga i kua i ku maanga e peo masangi ai masalo ngā ke maua maisi po ole uunga ole fue markoko ole ngei kaimi o leo koe kau mawhai e koe ole kau sanga maunga suinga ole kupulanga foi maunga kau i le mewa iai ia ole au nganga or kako por kalame ia a musia o ko le au makukua ia mo mori mai le fa fonga mai le kungu i kusai male sa nganga ka wilili au mai foi sa so la ko foi finga ngalo ia ma ko ke le so ma ko kala i lo finga ngalo ma ko ke i yo le i lo finga ngalo i le kulenga e sa ngo ia e mongi au e osi le fea ngai ngale ale makai malanga fai fe au ia ole fai fe au la male le va male akua le vinga nga ole ingo le fa fe ngai nga ia ole fea ngai nga le ale ngu po le makai ia male fai fe au ia ko ia le va fai fe au ia ma le kua ole mea nga ka kalo fai fe au fa manguia ia le makai ia le so ma ko kalo le fa fonga mai le kungu fa kai kele mo lo sao ngi fiafi la kuia ka ko kala len ku ka fa makala i o sa vai se yo leva yaso ale la ka ko fa so ngai upu ia masil le pale mai sao ka fo ma ka ko kaimi ai la fionga ka ulangi fa pe fo sa le aula ma ku wa ku finga ngalo ka wili le fa fonga mele ku mai fo so la ko finga ngalo o ngai upu ia mo i foi ia fa nga ile ngaka o faiva ku ringa aku ma me o ngor ka ko kala le sa ko e fai or kala fa ka kauri i kaile ile moanga sau o le upula le o le foe fa e de kau o le foe fa e de kau o le si upu o la ie le foe faiva kau kai upu masangi ai o ko fa fonga ai ele le mulmulu au foe le si upu nga ia marka ko upu mulmuli fi kau marka ko kaimi o le foe o ku ese o le ale winga o le mea o le foe o ku ese ka ko kalangoi upu mua ia la foku ia wa o lua le malo kele i ngai euskaria o le wa fola aku o le foe fa i de kau le o ma fola aku ia e ma kamai o lua te o la ma ko le wa su mai kauri ia o ka ko maro fa ro longia ia ole ava ku mai ia mai sono fina ngaro mai kala role ka ko lai ngai le pa kere bana awe ia bana mai ai mai sia po kala mele o ko mai ka wile ka wa mai moni ia e ku Sicilia ia to pulanga el vai ngale ai la fobia ia ka wili ia o foi fa el kau ia ele ai se ia pe ia o ko fa aku ia o vai ngai e ser ka wa pe a un ka ko kilo e ka ko fa Madila fa so nga i kulanga o le vai ngale ya o nga ka o ko ai le kulanga fo le o se vai ai o ia malo kilo e fa winga nga o ia vai ya o e pe o se fa o popo fo le po se so angi kulanga o se vai nga fo le mo o mi ai se mangaku po se ko fa po se ka ofi po se fa ukanga nga o se mea fo le kua ko fe so angi se mangaku po se mea o fai e pe a fa upu fa ngo fie wa o ma ko ma nga o fa ngo fie fa upu ngo mea a fa bakala la lo ngo winga malanga o lo nga ango afale e pe ia nga i le kulanga nga kulanga le o foi fa e kau ia nga o se mangaku e ku waku ia pe nga o se so angi ku waku ai le fa ia nga o se foi fa e kau ali nga se so angi ku waku ai le fa ia lo ngo winga la ia o le upengo fie nga e masangi nga fa i ma ko inga wa e a fo nge fa ngo fie ku pulanga pe a se sini mai mali a olo lo loko
Yo fing ka lo wa be ngai ka lo ai ba kai. Ali. Pa nga le ko le va mo isi va ngai ku nga. O le ku ha. So finga. Kaula. E leo se mai a mau le la fa ko kaulangi le wa la fa ko le fionga kaulangi. Ja, fa tai foi le tau. Pese te tilo foi le pese tau winga foi le se upu fa mau lalo. Ja. Se foi fa mau lalo fa lalo atu pe pa maru watu na se foi fa le tau. Ja. La foi se langona ma se manatu au watu a fai o pa o papa. Ja, ave ia wa tai. Ele fa ya ele fa ya. As foi a fai de kau. As foi a se manatu ai la foto. Ja, a fai bo le fausia. Ja. Ja. Pe fa pena se langona. Hallo. Hallo. Ole foi fai de kau i ngaua. Wa mai finga ngalo ko inga ile ia fa pesinga kala fo ile le me mafuai. E fi kau le ia male mele au mai sangwanga kau ili makofa. Ngao se me kau fai kau ngai ia o se me fai pel me o ko finga ngalo iai. Au kala fa pe se foi mau. E so se va alo ai alu. E ia ile o lumanga ko le ile piko luma. E il me ka or kau. Mele i luma ko le foi mua. Le so ko ya male. Mal pu oso le va. Le ufi el pu oso. E ile kai mi ia e ile kai mi e fai ele ale anga le uli. O nga pi yama le Malaysia va o fa elo le foi le kau e fai le fa kafe va ale anga ia. Le fa pe ia fa ele le foi le kau se fa sorka ko ia o lo nga mau kai lo fa so mo foi le kungu wa mau se le kungu ko se furua mingu ke kala ka kolenga o le ia ile foi fai vo kaukai upu ai foi ia fo ku la fionga kaulangi o lela le nga makamai o ya lela makaka o ingai wa nga le malo sirka au la kapi ka vai la o la uri la le malo silo pelek ia alo va tai foi fai o la ia le foi fai vo kaukai ia o tava ia so ia a lumene yo alfanga e o lo ina foi le o foi fanua wa ia tava ia lo le o le tu o le tautai ma o le foi le foi le o fa so le alo ele fa so le tua foi ia na va tu sola o fa ngo o le ola le mele na mai do le a fa ia talafate ta ia fai pe e ono ia le ausi va pe fitu atu o le alfanga i lo winga e fa so uma foi ne ia atu ne i ono le alo foi matu tangata nei no so sangi si ingolva ai kasia le atu alu mai on tatu tilo le ai le tau tinga i le aso ato ale wa i fanua ai tasia le atu alu ma le tautai ai ono atu ia wa avele au si va a fa sola e fa so le alo le foi e tu le ai lunga en tu atu le stangata ia mai foi va tu le stangata ele fa so anga la wa me ale tunu ia ele fa so anga se kwalima tu lo fa so ai po le mele ta wa le foi o le ola so lo no le wo tu ia lunga ia na tu atu le tangata le siva Iwa whangoka le kaukai e whangoka i kongo le ola. Isi kaukai e whangoka i uka i le... I kua au, whangoka i le ola. Rongo winga la a e uka ua. Ma kuulunga le foe, au le kuoi le ola kufai. Nga whasoa kula ia lea. E wa le tele au istautai. Ia pe... Ki ngā le fies fudula o momongo o malpu o soa pe se leanga. Leanga ngā le... Ngā le lua ngai me. Ia e pōle pō ai lau mai whaf. Ia peo se whaso atu na. Ngaro. Ola i le foe. E se lua finga ngalo ruf pō ma kawiriri. Mara ia le. O le se ia e pi ia maa lo mga kukulanga le o sangoa le. Kaulangi.
O le angoa fale a ko ka ko nganga e fau me nganga fo le fale nganga. Ale ka o ko ai ko kongu longa angoa fale bolonga au. Ole mamau I ole longa winga. Ai le wa mau kongu mai ka ulangi ku langa le vaenga le malonga fa winga inga. Ma le psychology a ko le ka o ko kongu le philosophy le ka ko a faua maki ngai nganga wa nganga po ka alanga upu ia po fa nganga ia po ngi mau fo ka ua ia vaenga le fo mo mai fa popo fo ia ia kulanga ia angai kulanga vaenga le onga e se fa nganga le ola mal foi le ua mo le ya ka kopi yama e vaenga le lango kele yai ia prispengi nga vaenga dai Arofa tai. O inga upu fa malulu foi. Ava pe o lewa lwaku se ingu foi lele o leise ava foi lele va pe ma family aku. Kako ola yele foi pe o le po kako ava mangalo ia. Kako ola yele foi pe o le upu fai vo kaukai. Yo. Le leile mulmulu au foi. Le leile mulmulu au foi. Ia la faku ia lo poma. Mai solo finga ngalo. O malor ka ko fa son maka yon ka kala lo le ka ko lenga masal fo fi fa so mele ko ka kala ngo ele si up mulmuli le. Pele das finga ngalo tawiri pele upu mako ele upu ele le mulmulu. Ye. Ka ko le tu fa le nganga. Mulmulu e Yesu ia. Ia vai o mau so pe vole le se be munu hoile inga ia makang ofia a pula le ngana fa al tautai ni ale munu au foi era do inga e ku fa kasi fina ngalo ina ia manuia se fa moi po se me va pena o se be kau le mau I le upule la fa pia kaulini ia kala lo ka kolenga no oi lango fo I kulangal vanga pi ama kulangal mele ke ma fo I kulangal vanga le I kulangal fa ngal upu inga ia opongi ia au kasi kulangal se fa moi po se me o maua o se komu o maua o le au kasinga o long wingala ka ua ke le fo I vanga le pe onga kala isa le aula ya a fa ngala ya nga fa maluluak nga o mulmulu au foi mau kau le mau fe o ai se finangalo o le o to ipanga le to fa mal fa to tong e ka ku fa le mai ya mai le fa nga foi a veces kusis como ka sa ngoia le fionga ya kaudi lia e mongi on finga ngalo le kam foi ku fa kas mulmulu au foi ya kasi le finga ngalo marko fa po oi la foi inga fa moi pe yo ka ko lau le lua lo mamaru sale aula ma yo foi kaudi ili ma le fionga kai ko ia le leiro ka ko mulmulu au foi ya oi se si o la foi inga ka ko fa moi o le ka po mai lo ka ko ngu ya au sunga le o kaiko ya masalo e ngi so fi fa so mai ka kala ka ko lainga le ko ya se fa so foi finga ngalo upu muri le alo na mane ta ne mani o le tunu sa mo le tunu pene na o tala tu tanto laina tolu pitu ta si lima I batoro numera tato malo pa ni nei po yo me ata ili e fanta reo pena tai le tu mo fo lau fir nei e ale fo fanta mai ta spo to mani I longo ta to tunu ia pi ama mai fo ia wa fo ile ta to por clamer va fili pa tai tele lava ta ili ana mo tana ta to laina malanga pa no ga so mai alo pa tai yo lele yeska ko vala au kako upu murmuli lo po o le foe o ku ese ya le wo yeri kako vala au
Whakalofa ku malangang whaaloalo. Ya, alofa. Oi. Oi. E ka alofa whaleanga. O wakua kia ia onga fo e riwa. Ya, ore rei, se rei, whamarurua fo e Oi, whamarurua fo e laso rua e. Ya, alo, po. Ya, me se foi ka ko ma lofa alo ngi fias. Oi. Eu le ka uri. Pale mai dum sa ye fias. Ma lo ma. Ka ko upu ngi fias ya. Ni. Ka ukala la vai foi or nga kai fale ma. Ni. Ya, ala ko mo. Ole foi fai de kau. Foi fai de kau sorry. Ni. Ole va ale ole va mi we. Ni. Pau nga ole va ai fai lunga ka. Ni. Ye wa pau hu ye pe pau ma sa nga ka ko ye e ni ka. Ni. Wa bero le ka ole fu fi fo nga le pi ko lu ma le sa nga lu ma pa. Ni. E ri nga fai ngor me nga ole ka. Ni. Le ala a fai ero ye foi. Yeah. E fai ke fo ka ka ye wala nga ka fer foi. Pero vi nga upu. E o le ka fer mo ro upu. E wa nga se foi fa e ka pe fai pe upu le fa pe o le nga ro le ko ye o nga se ki ele se o foi fa e ka. Ni. E o sanga le ku vai ma. Pe ka fa pe nga le wi nga upu le. Ni. A o le fa ka mala ka kai. E ka fer foi e wa ka ro le nga lu le. E ka u le orba. Ni. E fikiro ila lo foi e ka ngoko e la la fa vera nga ru ku ri foi o le se foi. E be de singa vinga ma nga yo le upu. O nga do le so lo nga vinga ma nga ya nga mo vinga ma ka mo finga. E pa nga ya la singa nga lo le finga ka wi. Ni. Nga se manga. Ni. Nga se foi fa ele ka. Ya ele fa nga lo. A ver o kasi e ko fa ku e mar ko fo fa e nga. Ni. Ya. Nga ya. Ola ia le foi fai mo kau kai. Ah, ole. Sa ole le wa le nga kau kai ku fa foi. Ni. Ya nga foi ro kau kai. Ya kau kai o nga kai fali. Ni ku fa pere ya se me aru mai. Sa va vari e se kai me sa vari kau kai mo kale am se. Ah, dia. O nga ka nga e re se me ma fai ka nga kai o aku ma. Ni. E nga nga ole fa nga yo kau kai. Te ai pere ai. Ya, ese me maka mo fio, ma me or kinga, sa waru ai. Sa vari kau kai. Ma pore me ore puri fa mo kari ukar me oi. O fa mo fa fo ko luar me kala parece. Sabia le so a ko sa ule se. Ya, ole. O polo mulu au foi. Mulu au foi. Ya que le nga. E pi ma nga ia fo pi fo nga mo se mo me ya lo nga. Aro pi fa fo nga ya lo kele. Yo le vale va ai ku ngava. Pi fa pe ai muru ala u ia foi. O que o nga lu fa kasi. Pe kingo mai nga u punga nga lu fa kasi. O muru au foi pe fa kingo se nga lu nga ko keli. Ya o le ala ka ko sa un e muru au foi. Vai ka ko nga lu nga le loko kasi. Ngai kingi ka lau ka ko fa mai moi. Ibi ka fa pe nga so fu le ngonga. So ia vai ave nga va nga. E kele o la ku ka nga ya loinga. Ni. Ya? Na o ia kele fa so ni bo. Ala ko le nga wa ho malu le ku. Ya lo fo kele mo ka ko por kala me ma ka ngo fi. Ya ngo le fo ma ko so me sa mo. Oi, so fa ko fo ya ngai fo nga ai ke men ka ko le ma ko kai ho la vai so. Ai fo nga fa le ai nga. Nga halinga. Malanga sa. Ya, malo. Ko sa le so. Ya sulu ke ni. Ni silinga o kau mai fangua le. Kai, mo ga ko por kala. Ya. Vai ma ro, vai ma fa fo ko nga ko kumaro ko vo ki ai se o nga ko ma. Ya ma ga mo kala. Ya, va. Ya, se foi ya. Ya, va kalo fa ku mangang fa lo. Kalofa. Ya, sia. Kalofa, no bepi. Aro la vale, so fo manuia fa ka fa foi ka ku maro mai oire. Ibe ku maro si le ai oi pispena. Ya, Kalofa, va fiku. Ai ore tiku ese de aure o pispena. Ni po la ku ngai nala. Oi se Kalofa. Ya. Ma sangi ngoro savari vai kuroko wanga le sorle sikina. Ma savari fa maru sikimo ya ma ya kere ngai piste.
ia sili anga au lei ia I mer ponge mere ia sa le kai la o kau vai la kapia la woli ia le malos kau ko ala pe na ia fala longo I sinangaro kauliri ni mari pa kai la vai to fa kala ko ira o fiona kauliri ni ai ai pe nga pau me wa o le sa I foi ska ko po kala me le sa kala ngoi foi onga o le fa punga hoi ia o ke tu mau fa vai a sui fainga o ke le fainga o sui ni no ia a kon o le singa I tu o le ka fai mai tau I ia fa tu mau la fa vai ni no ia le wa mai fa vai I sa nga tau I ai se ngai nga o kusa se ngai nga matai ma fai si au por se ngai ia kai o wai o le tau foi ko la kala mo si wai ia ele fai ia ha tu lo wa ko karame ia tau ngwa a fai la ka ki o suel fa vai pe kuri fa vai o le tu mo mua o fea kongu la le ia fa vai a wa pe o le tero o le anga nu ma anga I fanua o mea maua mai to finga ma vaenga o ma vaenga le nga fai I mea o inga ka ki te muri ai o ko finga nga fai fea ia pe ma vaenga le al maria nga fangua nga fai ia maria to masua ia o nga kaule o kala lei fai le ma vaenga a maria to I fai au ma misionga de ia ni no o la le va o le ma vaenga ma me o ko finga o aka ko ngai la fai fa vai Rongo la ka mula ka como muri uma la I fa vai le a university o sa va ni awa ko fua foi pe foi o meia sa foi un po kala me ale NUSCE oi papa ngala ia foi la ko po kala me ngala nga foi fai un o TV ma ia si me foi la ko ia la ko maura ia onga fa punga la ngale ma sainga kala ko ka o ke le swing o fainga ai kaua o ku mau pe fa vai la ia e o mea nga fai mai to finga mo ma vai nga am kan ia penga sio vai ai fa na ai wa ka ke fiu era ku po fia konwa ia pe o mea ka ko ka inga la me yo sua ia a wa o quero fa la me se yo fa la de sa fai wa ku vai se a fa pa ia sa fai uma role lo tu muri lo fai sau ele va pela ko kasi fai sau o ma ko u le si ke e kalesia e mastaro ke o yengi si ko fo a ke se mai e iva e kalesia ko ma ko e uma la fai sau o ngoro fai sau fa mau tu o le mau ka o fai sau de lenga nga si ia ai o ia so ia sa mi ma fa pa ia ngo fo ia e uma longa o mapu o fai au ia o sauro le o mai o ke ai ho ia o mai ska penga le nei o ia o no mori le ma du ka o le ma to fai fa nga la o ia e sunga so au ia e o ko nga fai aí ko fumar ki poki o li fai sasa me fa pega pa pero ai fai la ko kama kanga pe kai la ko sua e a lu ma kai a me fai upu le vale kai sua yo pa ko ai ese mai sua nga ma me le fa ma se fa upu foi me fa pega fa pe o le ngaki ro nga ruena ia o sa fai ai ele fai ai se ngaki o se nga ruena me fa Para o si tu malo ia nga avero ia o nga que nga ruenga
e fa upuanga i ke ia konga ke le fo ia mo filia le ainga ni fa nga ia nga o le nga ki nga ruenga ni a fa pe o se o mea vai pe o mea o tu maro me fa penga e kina dara inga fai a i umar kaini re umaro nga lango mau te mariu ia o nga riu marora i o a inga fai o wharoro nga li taimi ane i ruma o le nguu mari ku maro e se ala le whare mapu i fai se au e teua i ale kaini nga fai se au ni ro ia pera monga era e aki la nga fe le ma le nga le ma fe la wa i ke fo e ka ko po fe ko ngura fa vai a po fe ko ngura ko finga ma vai nga fa vai mai ia ma si o fa ra pa wa nga nga ni sa ke o me yo foi ia o nga ta le ia ke le o ia pe nga le foi vai e maro le arufanga ia i oa ia va ia a faci ki e foi ngore Nino ia e hoira o isi foi muru au foi ia o le mia o fa punga fai go fie muru au foi so ngale o le te lima ka ko ngaru e fa kasi ia nga wa inga e fa penga se mga wa ma nga yo ka ku mu au foi ka ku nga lu e fa ka se fa ho fie ai mo ma foi ka ku fa mo ia peo ai ku ai vai nga so sang foi ma ka ku ma sanga ngi po a fa kai tere la mo wa mo ma ngi tere la ko para me ngi po kai lo fo lo pepe ia mo foi le fiaf ia fa se fo ya wakala fa kuma le ngang fa lolo yo ko ba ulo malo ka yo va bonsoir bueno ko la ni ate tolo ai el poema allo bravo ya wai ele se me ko fa ye ka ko fa lo ngai fa ye ya foi nga runga awa pe me malu me sa ya so ye ai mam ma que lo ve e kau ia le persa fa lo yo ia la pegoranga e mo ka pa momento de persa pa ale fa lo ma sa ia mo muri la ia oi e au manga ia po ama ma nga ko la inga bunga le me pa penga yo ngo le fa inga yo pa lo nga mo la fa inga bunga la so le ia ni me o ko fa ole ku nga po le ko nga yo ole nga kia e pa pu ya voy para lo ya fue galuena el ese me va macoria a voy a me se mariuka voy con la fianga mo ya el venga le mai mai el venga va casi mo ya le purema ya ko mangi makanga venga o yang ispa pe wa yo nga ba ya su mai ko mo ko galuena ni ka pues me yo la ku balón la vascula mo yo me o inga ki ai le ka ugin ko pa ya ngibu ya bia ma wa ku pa lo ko be yo a o ki la hui ben ngibu ke mi ya me ka ko ye o ke inga fa ya pa la via mo fa ka se ma la foi nga lo ko mo mi fa penga ni ka ko ga o sa ka ko ka mo inga fa mi yo pa lo ngai meu o ma ko en mo ko fa yu ma fe ke fa ku ma ma kenyo ma ko lo ku nga lu ai ha ko ba nga la we se ni wa ka ba nga ho ya kenyo lo ko la ko yo fa ja nga me ka ya la ku pa lo ni no yo ka nga ba lo ai lu su nga la ko pe me ma sa ni ya ba ya ka wa ga me mo kenyo la nga ka la lo wale ni no yo la me ko nga me va pe ole pulo le so murio ne pa lo ko ora o que quiero el puro se murió o que vivo ir caia e por o mango e foi o mundo e ele mude ele faz algo a mela a lo foi bo e que vai com a perca eu só moria el maco aí e caução e era como que eu da uma da faz algo e lá eu ia foi lá por fulano eu não estou faz algo mas por como
Yo so moria le o xiong e le so malonga kari. Ya, la ko we ye le. Kai pai yo we ya wauri we mal pasami ya. Yo nga ko pe ka ya se me ale pe o daga ko ni pa abe. Yo nga pero punga ki pa o ye nga so moria. E ka o ye punga pe se fa lo nga ave me yo. Wa je va pe so mo le umura ko wa no. Suavai. E ale upule suavai. O sau male suavai le nga umai nga ukai le ko inga male lomo ko. E fe kau nga upu mapsua. Ya, fai la era ko fam. E kala pe nga ifon. E pe ya o e wa pe o meu mai o ye so mori o me nga yo ke mi wa. E ba be o le sau kwa. Ta ki fa ma fo ya pa que nga pa mapsua vai la ko. Ale pu pe ko nga yo le pu nga mo mori me e fa ya lo wembo nga yo ko ka ka ko. Ba ku so mori yo ma ku wa nga nga o le fa o le fa o fa le ko nga ke mi. E a for va pena. Yo fuera el file, kaunga baranga kakuvaro era tuoso wa. Ai isa o kakupa pa o ni me hunga nga. Nga pa ngai. Mangiwe la ia la kupuoso. Foi valo, o ia la kupuoso. No valo e tuoso. Bueno, for mal tuoso ngai lumba fa. E foi gale ka o ki. Ang ka puli ngai sa ngai krai. E va pe nga me programa me ko. Foi fa. Ala le pule ole. Ola ia foi foi vo kaukai. Ala le pule muri ai ele foi. Oi ole pule muri ole foi o ku esse. Ai o pule nga e vai o ko nga le vai po pa nga so. Nanga la ile foi yo fa ko renga foi fonga ro. Aba pero de vai po fa de ai ile foi yo ya ko foi fonga ro. Ora ku ese la foi. Yo no po vai nga sale foi. Ai nga la fonga ro sa vai ile pura. El murmuru au foi. Mo foi kai pero que ngale bomba pa ile campuso wa. Ya. No me kau au. Yo me kau mo kau ia kau fa masa i oro i me au ora foi wa ya me foi mo unha kau kasi me va pega. Dino. Ya foi o que me la curire nga foi fa pega ngale fa masa i go au ngale le au foi ngai. Ni. Kau kwa fa ki nga wa au le u foi ye le se kai me foi ya i wole mau wa ke biumba. Ya e me vera i foi o masa i ori va wole va o murmuru ya. Yo ahora el fue hoy más aguero. Sí. Así que magu fa sai que siga. Agora vai já que pouco para. No. Sua vai kulewa o el fala au le lunga. E ele fesilinga nga fai mai vai so ngel pokala me kia. Nga ku mai le fa so el ka ko por kalame. O fesili la nga fesili mai se kasi o kama. I kaimi o sao fai, o ngofo, o ai kanga kai mua ingu le ava. O ai kanga kai mua ingu le ava le kaimi o ngofo. O kanga kai engo ngofo, po sao le ainga. Ia se finga ngalo lau fionga. O le mungu, ia manga ia le, a fai la o kanga kai, a pera o e ungu laso le ka uba le, ala me te kaulanga mai te whara le ke o e ungu laso. Ia. Ele olha só o ira. Foi o ya. O la voy a para longa que era como a wingu muaro o solo nga o longa só me cago. Ira. Não, o so gei o kai se puru o la que se puru o nga si fia. Ni. Ya akawa po ya foi para se o la pa ko ko ngale ai ngala ko. E kawala ngai mumu nga nga. Ni. Ko quieres a foi nga mo sa foi nga la pa. Ai kawanga mo mole un la la pega e que foi ponga ingwe polisi dan sau.
mai o ia e o ia nga ala wa nga kau ki kau ku manga mare atu no kau nga mo le o kau ia pa e ka pe o kau wa pa ro le ave pa ro awa ale pa ko singa ya runga li fo o ia direngo ale ia sa fa ia siong e le ka pouco aí a pela nga mai sa fa siong ya ave ia simile e a pela nga kau ki ka ku Alô? Olha se melhor, foi viu. Le ka kwel baso le ia foi ngale. I vai a kamale sa mai o. I po kala mele. Eu ape sa ikue. Ia kamo yang sa mo lang ako wa. Ia, sa mo lang ako. Olha, o ia fa pe ka fa kalanga le me. Ia na ko fa o ia po. Era o que era po pe. Olha mga acaba que mo solo si seria. Ia. Si seria. No po por la fio por. Cuidar mo so. Me ngo pula ka wa e ka mo si ya al ko inga yo e mo ko yo ni ya o mena a ka mala e nga ke yo le kala o me le ka me ese ko le ka kai e ka wa pi e o me le ko la ko mo ka pu nga me la ko nga ya o vai la ai wo ya o le la o wele le va a la ko fu i e un po ri le ya vai yo que vou dar para um cupo a para cupo ahora sí que so fue pequeño eu fai ngolo pa pico pa momolo ya pa ka wele ka unga ka ya fai vasa ya sim kalo vasa yo e po me cupo le nganga ka wele lo vasa eu não vai pegar o meu eu só vou lá cara na área eu faço bem lá na área eu como aí primeiro eu mas eu espero mano e essa manca vai lá mano fa vai lá o aí amo sa solo amo mas eu vai manga vai mos por vai lá que de Europa para pegar pero viva y mozo lo vai lá o mozo como qualquer eu era papia para o livro está foi não eu vou vai o lava goinga a cama é como um pie fui mas ale papia o nga ku ngai a ver le a mal por vai para bom ya eu vou ngai e ngo fango la fiona ngai para como pia el me ocupo a vai que mima eu cara ia le tu no ka ko fa mo popo ma ko pe e wo hoingi ai la ko ia ia va o la ko a o ka ko pa ma wa ho ngali ele se me ka o la le ia le a mo me swinga o me nga suia e pe e ku ma wa ho ne ya fa para foi beki tu pulanga pola se me fa para sa wa me ole ku po nga me ka u Alô, singalo sua. Alô. Kaya mo. Ya le po ku se nga e po e ringa o lu sa ku. Ya va kai la mo. Ya, muy bien. Ya, lo fiong sua. Ia leo ia se kako mala au ke mielo po ma kawili no leo po voi leo le anga ole al faoso Saumolia ole nga ole Saumolia lo nga al faoso o Saumolia ia e vai voi leo po le nga e kala ele un ben ol soa mai ka si bona po fa nga ia
la ko ave so mai le ko inga le ma e ma se bo fa pe ko inga ave so mai le on fi fa so sa fa vai le so sa fa vai sa o ngale o le upa o le so sa fa vai mo le so vai e ke la se ka ko va ka fa vai be la ko alu furu le vai e sa ka pe ka o va sa ka pe ka au kako ye le pat le nga u so aku ku la ngal nga le pe sa bodia pa fa yo le ye se bala au e ka wo yo le ol va nga le la nga le me piko sile le ka u ile afu nge ile mafukanga ale matai malonga ku finge ol bo dinga la nga sa modia ya so uma so o ila le nga lai o mangaku ia le fe ngai nga osi a bole bawol o avangoa wala nga le nga mai fasilia pe le au nga le sa fa silingia kula nga fa vai le pepe ya male o sa ai o kalngo nga fa vai kasiar fa vai loku kasiar bafkanga le fe ngai nga po le dit po le fa vai nga osi ele batai sa moa ma le kalesia ya nge vidiam e kasi fo fe ngai ngamba fa vai nga e adu uma ya le resto isi loku ngmuli mai ile lamo sa o ngale me kasi le fa vai le lai fa vai uma ya ye vai nga le ape o nga fisilingia fa vai o ngang fa ngau mai fa vai o kula fongo po le ai inga o faalo longa ave le vale matai ma fai au e koru kausanga o vele o afoi o alu le vele ngabukia mari ko koru kausanga o alu le vele ngabukia mari ko e ka lai le loku ya Samoa ko ya na ya ile kulanga nga vaenga koru kausanga ngan ko foi mai ang vidiabu sai lo le fa nga o le fa nga sai kasi valu koru le la fa mau wai fa vai le nga le na sai ai ba de ko mai si ba kai sa bo ma kero ka sa bo fa ye fa nga le va matai ya ba de ko singa o la ko fa nga so le la ye le bele nga ka oko mai ai fa vai ai fa pe a fo ngai ele ngu de avale le ka fai mo ka pui ai sai le va matai ma fai au ele igur fai au le ava o le lofi al matai e kausi el fai au ia o yele ele afo ngai ele matai le fai au i kausi ngolanga il bobo linga kausi ngol fale o me ka mafa o a me alo fai kausi ai ona wa ngaka o langa fa fe ringa ia o ka ese te aus fa punga fanzia o fe nga o manga le nga osi lai fa mau le lalo le kalesia la ye le kalesia o le kalesia lai long fa vai mai ka o ko fa vai nga le la budi kai o mambaya so o se loku ai ko mu ku budi ku la bosa e o ai lalo fa vai le ile fa lu penga ave ile la ko fa au be nga le nga fa lu penga ave fa au inga ia mangingo le lebe nga isi loku e mudi bai le la ke le inga adu ai fa vai ko singo le madu fa au le o nga le fa vai ba yele le fa nga osi o ka si varu koru nga sa nyel fa nga inga uba nga fai le felo inga mare ko ma yong vidia bu ko fo yong vidia bu ko sanga ko return aku Samoa os wa umang kapenga le kapenga lo ma fa nga le ka ua le le vai nga inga ia mangingo le o fesa word fa vai nga le ko sia ka ko ia le va o le kalesia male nga le ko po lo so po ala la o le kasiala fe nga fai o le woi ka ko vala au ko ia da kalofa ko nga fa lo kalofa ya alo so fuma lang ma le mon oi kalofa kai mo ole o ki fa so se fa malo fa kai le fionga kauli
Ko inga kanga ka kongwa nge o le ko ke manga o mia. So songi langa ngu o le a solo ko ali fa luke ma solo ko ya. Ko e fa ma kai mai ka ko me o le anga ngu ma le ku ma le anga fa sa mo. Fa kai ke le lo fiong ka udi. O ya. Ai o ngai sa uma ya ko fa makalanga a nga sa wa so songi le foi fa e le kau. Foi fa il kau. Ya, me lo fingalo kai mo. Paulo so manga ko yo o ke fa mang ko inga le fionga kofa kaulangi. Yeah. O se mer o se upu e fai I se pa ko senga. Yeah. Awa. O le upu o le foi fa e le kau. Ele fai e se foi se kau. Yeah. O ke le mau ki ngo foi po fe fa e nga me fa e se kau a fa e foi le kau o foi nga po u sam café e ia le me o le va nga ka o le sulu foi le ka u a le e ka pa le ka kai le vela a e a su vai malu I puenga o le me nga ka o le sulu foi o le va ai a fai e whakaki e lungo le kau. O se whako e senga sa o eile whionga le kaulangi. O sa u whako e senga. Langa o le melenga e whai o le whae o le whoe le kau ele lei. Kusa e leanga wa a whae le kau e pa u le sami le whoe kawhea. La o lea ka te kongongo ele. Whai wale o le kaualo. Leo kakalango le upu kaualo. Kongo ngā hoi si le fia e whoi le fionga kau ile o le faiva o kau le se faiva ngo fi e fain ka kele ngai sa uma ka ko punga le kufa le foele le faiva o kau kai ya ai o la unga fa ya ku ka ko pokalan le fionga kau ili molong sa fa kai ke le lava kau ili lo ka pa ile ngangu kai mua Ai, fa manguia le ku ka ku kai milingi po. Ai, ya alofa. Ya fa soi mo. Foi. Soi fo kai mo. Ai joa. Ya, ko se fulu ka ko mingu ke ko e mangai ka ko fa so ai. Se fulu mingu ke le kai pe o melenga. Nga mai fo I lunga po ai ingu mo ile avalenga au mai. Ai, ke mi ngofo. Ia io e foi so manga ku le melenga o mai le fionga ya mapusua a fa pe or sa o le ainga le fionga ya kofa le fai nga ngofo ia e ka wanga ingu mo sa o le ainga le onga ngofo ia fa ko aingo I lo ngofo o le fa fsilenga o mai va mai ka dir ka ko por kalame ia le ingu mo fu se ka wanga ingu le ngofo Paua, ese la ufai kau le upu leo le saumolia kauiri marka ko por kalame. Mari. O le upu leo le saumolia. Ia masangi foi fa peo se malanga foi leo lenga o e si paolo. E masangi foi o fa nga I Samoa. Au le e ngofo ku makai I o le po le ka po ia ku makai se fale ma ia e o mai kama momoli. Moli se ngai pusa apa ma ia lango le mau mai ali o le failo ko fongo le kapo inga ole po se fale leo ia o sa moli o ngai ainga sa malanga I kuai le fa moe ia le o mai kali le ko sua ia ngai ska mai mea SSI ai mongi le leile sa nganga I le mele ka mo fai mai ia ka uri po le me foi le ka mo fai ka ko por kalame a kilo se lau kausanga le e kau mo fai mai ia ngai kua le finga ngalo kau ili kofa ma lofi po o se me fai nga ka ke le nga koe feli wai men ka ke le ngai kai mion ka ko koe feli wai le me wa ngai ia kai mi nga mori popo ia le ku kilo la kai mi nga le e wal palaka maola pe o me nga wa se ki ai ko fa mal fa ko kanga ngai nga kupulanga o ka ko ia ua whaangalo ai ola le afo. Le mea le sa ngoi ai a kauriri. A sao le I a kauriri. O mea whunga leo kākou ke maanga ngā o ai e kau kākai le moa le ala le kākou anga ngu. I a waku pulanga. Kākou mo, ia, leo ai kākou wala au. Wala mo mo.
Ia, kako wala muli la. Oi, o leu koe o ia le walau. Ia pe o saunga whasoa kule. Ina i kule a kofa ma lofpo. Lima mingu ke lea ko koe o kako. O le si foi vai ngai mau le pulo so monia. E foi o ia ba fu ia so ia sa o mo me fainga suenga. Ye. Ia ngo lo le a foi foi fe au malanga foi suenga. Ia e ola ma ave so monia. Ye. So monia foi le mai le si o lo ku nga ku lo le foi o le ia o so monia le o fainga suenga sunga le fa fainga inga ma foi au. Ia le la ke akule. Il kako o loko e faela o ko pul fasoa. Oi. E kuke o kusi. E kuke o kusi. E ia le upule ngo pika pua. Ni. Na maua fo de saunga nga le fonga kau i le fo nga maua mai ele o pepe. O le upule e sui fainga e ku mau fa vai. O ngo fo mo ma vo peua vele upule ma me wa alofanga iai. Ndiro. Ia kele o kako me fai. Ia le wo ia kako vala aule ka mo fai mer kako vala amurmuri le. Ia kalofa. Ia. Kalofa la sunga me ko. Ia. Molo. Kalofa vai o malo. Kalofa. Okay. Malo vai le por clame nie piapi. Kalofa. Kai pode sunga ya. Kawiri mai kawiri ma le fonga bo nie piapi la. Malo ka po. Ni. Ke pa wainga le manga ko le sunga ya kawiri. Ni. Ia il melo le modi fai se au pure kulo foi le ko ya ke. Le melo le si el fe au le ainga. Ni. E kusama o kawiri. Ni. Pia manga ya le fai pa lo fure le ave ya le yo le ainga mo muri o le mel mo ko fai se au. Mo fa penga. Al melo le fai fure le ave pa pa mo fai il menga. Me le fai ale kalesia. Pia le kala penga i lo ma fo. Wal me ka o pai ka o ma ya le pio sa mo. O sa mo o manga pai se pa la le fe ko fai au le ainga. Ya o male su al va penga. Ai o kama mori o le mo ka pa penga. Pa lo foi mal. Ai le kai ai me pe le kalesia. E sa cambia le me alo foi el kalesia ya il fai au pa pe ko le kai mole. Ai o por se le fai au yo la ainga. El mo se iranga va ku kopio ya pio sa mo. Mai le maka go pele me la va ko va ku. Ye la ngale sa si pa lo ku yo le. Ye pole lo manga ku lo walu po ko ya ka. O le ngu mo lo fa sa mo e lo manga ko. Ye pole pa maka i go pole mo ainga. Para la ve fai. Wala go wingo la o fa ya para la inga fa ile me la ngale sa si pa lo ku lo sunga ya sau. Vai. Vai. Oi, le sango. Oi, kalova, guza mau. Bega le sa oi la kawiri, sa oi le ya manga ko kawiri. O ke pipi ya. Ai. Ma lo winga. O no le skai. Apela le sa si pa lo para ko le ko ru ape. Guape. Kulo se le kako que no puede pensar oye me está irando oye. Eu foi lá le pulo le. O le suave vai. E pia e no manga ko. E fa lo foi do pulo suave. No. Le mo le suave foi va foi le foi mercado. Ole, o ye. E lo wakama. E la kulo ka ba si lo avise suave el vai viau. Si dia le. Avise suave el vai viau. Eu, aí se ya le o le suave a ver kamari ainga. Ya, o avise suave el vai viau sole. Ya lo ave. Ya que o le so ya. Afkai la o fio ngale lo ngiu. Ya ko por kando. Kai makayas. Ba ya le. Si me singa ore ka ya e vale mo kole. Ya, mangel po. Ya. Soy fo. Makayas. Ua whakau i marka ko kaimi no fipo ma kawiriri. Ia mai ia se lua finga ngaro muli ma whao mai kako porkalame. Ma kapo ia. Mai o lua. Ia, na whakui al kako maro wharongia. Oi. Ia. Totai. Ia.
au ye ya singa se kong se kasi se o ko mangua le mau lo wa bango ya le ya le fa nga o ya bango fa aulo ya ai nga ka kia kwa fo le kulanga le va le fo le pe ngai le fa lo longa I kulanga o ka ko ku mala ngu fa samo ese ka u pe ka ngo mo me ka u pu fa le ku po fa le nganga o me u mai mua ya mua lava I le kua o a fa longa e ba ka de fo le sa kausia ka ko I le fa mua ave I le ka ko fe ngai ya le ala o ele fa pela o fo ngai o fa o au ngai ele upunga wa ye ka nga ka fa mai la nga fa lo le nga ave fe nga le wa ave fe le ai la ku mau e o fa ba ia fa lo longa la ave ka ko fe nga au ngai fi so po I me ye lua me ye o ile se ele me o le sau molia o le kau mafakanga e ka penga de vaveao teimi o lai le kai yao o a mea I mua ka penga e makai e wha mua e longa ma losi ma longa nganga o mea langa e ka u sau molia longa unga a ka penga mea uma e mua e wha mua e makai longa unga e ane o e wha mua ire ulanga o le kausinga o langa wha whengaika o langa ngā nuenga wha ngā le matai sa whai I longa kua whinge sa wha mua ia le apenga o sau molia alonga whengainga po longa kofi so ka ua vangai au ngi so po I fa pe u fa o e lesi le ai e ku mau ia whengainga ku mau le pou o whengainga ku mau le suafa o whengainga makai le sao tamaitai ku mau me uma ku mau longa sau molia e aru uma pe nga o nga fa mua pe ka ko ia pe anga fai ia me o se meli ko fa mangingo ako ia ke wa ia mo wa bango ia pe o vai nga e o mo te foi la u mo pa I kulanga o vai nga le I kulanga ka ko o le ka so ngia ko se mangako o le amo sa ba e pe o kalango mo ka o nga I le fe nga po le ti le nga fai e le loku mamatai sa mo ya de la o umang ka ki ai kula fongo le nga len kula fongo le sa bari bai ka ko o fa mai ko nga ya o ele manatu sa laula wala o lewa wala fo boy ya ka o Australia ya ai fa kai o lewa ya ele ka kwari mai ngar kula nga fo le kula nga ole o se sao fo I fa ka wa aus ko inga mai la ka wa ya la fa ya fa ska o po wale ni ya so male mar kula nga ka ko mafkanga o ele o manatu ya o loko sa se fa ia se fa ko sai I kulanga o le ko piko ngu ia te roa o mai ele o bangako le ko inga mai la ka po Australia ya e fa malo fa kai malo fa yo faiva malo ko kua tunu o le ale pa ia I ko samo ko fa ngala ngai fa kai aru te minge fa lau o fa vau ia kulanga le ai se ko se o ko mamalu mo ko sa ai o fa pe aku ya o le nganga fa kai mai Brisbane ya fa ya o suyo ko ingo Brisbane malo fa kai malo fa il faiva fa kai po le avango fa au lo mbau ai se avango ai se sao Brisbane e fa ya so le tua mo bodi pe lo ko fa le aso malo ko fa kanga kala ya mau ya wala wa le maki makingo kulanga ka ko ku manga sambo ka ko ngu fa fonga fo le tunu o fa so mai ia kulanga o la ko sao ia e pi yama pi yo I kulanga lo ko fa so ia anga ele o manatu ia mangu ke le inga nge yaso mal fa boy baby o koi wa fa boy ngo koi ia ai ka kai fo lo ko so fo ile fo I va yaso ia bo fo se ka bo ale ba mor ko inga ia wa miri bai fo ia bo ska ko kala ia le ngai kula ia mangu ke le inga kulanga o fa boy ka ko pela o wala ko opu o pela ko kala e foi ma ka wa no yo va nga ya ole kala le ar ko inga mai Australia so fu ba mo guia le ka ko fa ka so ala inga nge yes ka ko fa pe yo pe nga esa ngo ka wilili o le ia I fale le sa nganga la ufionga
Mau foi le avangoa kako ke felo ia. I koe mau foi se o avangoa kako ke kalangoa ai o ngai le. Kai o porkalame a sale eula. Ngie fiafi. Mau ma lo longa manguia le akungu al fai mai kai a fo ia vi ia le li. Fa so fua fa ko fa kul porkalame le va filfili ngie fiafi. Ia so fua mo manguia. Pa se fua. Pa fua le va se lua. Fua. Avelini malo po. Lo pat. Arue, aruo, arue so maisa, arue so maisa, ya safoi sua maiso, ya safoi sua. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa, o le vao filifili, o le ngasu e whaingata o nā saina, o le ia I vivia, e au ngata, o le fuela velave, ele whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se whangufangu o anga nuu maanga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tanto polo kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau whaasau ngai le nei pō. O wanganu o te pia ian, arue so maisa, arue so maisa, ia safo I sua maiso, ia safo I sua maiso.
O le te mero le mai loa sepulu minute o na tāna o le July sepulu le ua tapena mai sunga le whaapengainga ia ale sana pui maura makafi mo le tātou toi Paul Klame o le nei pō a reto le ola usi mai alau whaponga Samoa. Ia, o te whaatalo whātu, le nganga whaaloalo le ni fiafi le tātou, tunu Samoa, tupu mai ema, whalupolu o tō whinga, whalitua matausi. Ia, ai tainane fo e le malu, le tele, au whainga luenga pa ia le atua, ona whatu whaitauranga fia, tō vine, le itu, ma le itu, whaatalo whātu, i ta mama tina ia se yo la vayalo mfanau ia ai o tato po klami masani ia on sai foi pa fai o fai sina to never la fief ia to funga uma ia me tato te fa malusia ele fai on tu uai le upo le tua wa sili le mta u mo tato o le luka se fulu maltasi fai upo lo sulfa yo lo fuluono o te feitawina mo la whaafonga i le nei fiafi. Ka pelo na feitawina pe alu le nganga le anga i whafpol tangata. Ua whialu alua ia i me matutu. Ua sa ili se mapusanga aile maua. O na whaiane lea o te toe foi atu i lo ufale na o sawai. Ua o iai ona i loa i lea wa uma ona tafi ma teu. Ona alua i lea o ia ma ua na au meia isia nganga e tō fitu. E sili lo la tau leanga i lona. Ona la tau fale i lea ua na nofo ai. Ona sili i lea ona leanga le tūlanga o lea tangata i lo le tūlanga mua. Hamen viele tua il tatu whalongolongo i lana fionga. Pese o se whata oto le nei tala wa tuina mai ole fale o lo whatusa i le tangata i lona loto, i lona mafau fau, o lo nofo ai i o le anganga lea, lo nofo i tutonu i hai tātou. Wea, i tangata, a lea lau fai mailtus pa ia, ona aluatu leo le nganga le saito le nganga le anga le fai mai ua fialo lua i ele matutu ia ma sa ili se me mapu ia ele maua fai mai le ole maua lona winga pena sa ili nisi tangata e ulu iai manofo ai fai mai le tuspa ia ole maua ele nganga lea se nofoanga nofo ai oia mai ona toi foi la io toi manatu ifo ia te ia si le lo toi foi le mena o ia mo po le loto po le mafo fau po le nganga o le tangata sa ia mo a le fa matala i pe o sono fale ia po se me foi o lo fa mo tu ia lo na fialo wa ila a fai mai a wata unua atu fai upo lufu lima o atu iai wana i loa wa uma na tafi wa uma na teu o lona winga a fai o le tūlanga lea wa iai lona winga po ua ofo atu o le tangata ia lava ile ali ina ia fai o ia ma au na ia Yesu Keriso pa tātou whaalau telem wha malama le winga o le fo iatu wa uman teu. Sa iai le anganga le anga. Waru ese loa, teu loa. Po aina teu e leo ta ua i tuspa ia. Ai paule me tātou te manatu o mawhai ana teu ina ai le mea sa le anga. Wa sa iai le anganga le anga. Ina ua. Tu ia Yesu Keriso. Wha maulalo i le li o Yesu. Wo foi na tu ia lo tangata ina ia fai mana o no fat wo te tonu fat tu il swafo Yesu Keriso ona
ta wa mi o tonu wina I leo I whamel tu spa ia. Pai mai le nganga leo to e fo ia tu. Wa umo na tafi ma teu teu. O le ma fai fo ila e ia to tasi o na uru fale ia. O te le swinga o mtua ma ua le ma fai e lona to tasi o na toi le liwina le fale sa ye mo pol tanata sa pule ai o ia se fa punga da to te tuina atu ia. O na toi aru le fe me waru. O toi sa ili mai nganga e to fitu. E mai la to te nofo ia. O nganga la o fale il tanata le o fa maina. Ele to tasi pe to lua. Ele to tolu pe to fa afe mai to fitu. O fa fitu ina ona. Tenga da ona ona to manu malo ia pa fai le fa douta. Ita tau leo fai ma fale o le nganga leanga. E le leon tato manatu tato te tono. A foi mail ti Apollo ina wa umon tato wofo inatu tato ile tu e fai mana au una. Ia tato mautino ai lei lalo I fol to fitu nganga. Ro lato tau fai le peti. Lau fai unga wa fai nei ina ie. Wa e talia ina ai Yesu ke riso e fai mahale I mawhao. E ta uon tātou loti telem wha malo losi. Ia sili atu il to fitu lela au mai. Wa le mea na e mawhai ai ona tātou te atu le fili. Pe a whai iai tātou le taritonu ma le whatua tua moni. Ele atua. E mawhai e on tātou te ena whainga tāo le atu tupu mai. A tātou whaitau la au le whaitau ina le ta upu le al tānielu le tātou whaitau so iai. O tānielu e tolu a lona whai upu e sifuru mariva o lo o iai upu nā whai mai o le o ngā ua asa ina ia lafo iai sakalako me sako ma aptani. Ai ua lato mori mau atu ma tau tino atu ia ile tupu o Nebukanesa. Lato te le talia, lana whatangata, lato te le ifofo iai. Pe oti pe ola I lato te le ifo I le whatangata ua whaia I Nebukanesa. O se lui, tau tia le lui ia, a nei tau le lea to tolu ia Nebukanesa. Ai tātou maua le whai upu nā muli o le lainga, o le whai upu le sfuru iwa whai mai. Ona, ua tau tala atu ia, ua whape atu, ia wha asa le o ngā umu, ia wha fitu, ona sili I le e māsani ai, ona asa. E pere rope wha whian tātou loana wha fitu na asa ai o mea o tātou mautinoa. O le whaupunga o tu ina mai ia le o le asa masani. A o le asa e mawhai o no ti ai te ngata o lo o tu ma mao mai. Le asa o le atu iai le whawe bela ina o le o ngā umu nea ina ia aua nei sao mai sakalaka me sako ma apataniko. Au tātou lole I ungo le tala lea ia Daniel. Whai mai Nebukanesa. O la me utu, na tātou lafol to tolu le o ngā umu a asa, whaafitu le a asa. Au mai atu to whaa la e whiwai mai. Maftanga le nei fiafi. O le e se senga leo le whaatua tua, ma le whaatua tua ofu atu ma le loto ato toa, ma le tel tonu ma le lofa I le tua. A tonu e whapena fo e le mea te tau na tātou wo iai. Pe ato e fo I mai le anganga le anga maisia to fitu ina ia tau whai le peti lau mawhutanga ma le atua wa mawhai ai o na tafi ma whaama mai na lo tangata na sara o le sa tauro ke viso o lona soifua pa ia ai se aia ala ina pa ia ona o ke viso e le aise anga sara
leisa sala tasi o pa ia ai le tuina il sa doro e pa ia ale tua a ola ina vei ke viso fai ma tongiola fai ma taulanga mo ang sala o te tau ona ta wami o ton wina ilatu uma e talia lea soifua ua ofo ina atu mo le whaamangaro ina o tātou sala. E leo se taulanga ua whaia i se toto se mamoe po seisi tangata ua ofo ina atu i le atu al tangata soifua e le ai se ila o iai le ai se anga sala a ua ma liu foi mo le anga sala e te leo tau tātou talia ina lea whai mai pe to fitu pe sili atu le to fitu tātou te lea whaina tātou te tū mau ile ola whaa pa ia ina a wā o le mana lea o le soifua ke riso e sili atu le whawhitu e sili atu ile malosi o le te apolo pe fia lona malosi pe fia le a asa o lona malosi e le mawhai e lona malosi o na whātoi loina le soifua pa ia o lo tātou o lii o Yesu martanga whanau o le atua e le ni fiati o le mana le nao lo atua o le pule le nā a le atua liutino tanata i le soifua o le tanata ana sala ua sala mō ma ofo ina atu i le lii o Yesu e te le toe pepole e te le toe fisilingia pe nafatia e lou ola au auna le a asa o le afi po o le to fitu o nisi anganga le anga o mai atua a wā o Yesu ke wiso e sili atu il te apolo ma le lalo langi o anganga le anga e sili atu le mana o le atua lo waiate oe nei lo sesi leva mea i le soifuanga le nei ia le atua i lona soifua pa ia ua tātou mou ai le ola manuia i le nei soifuanga lo matu tātou atua ma ia e pelo on suafa si tātou te tālu lo matu ta mai whawhitai tele lava i lo nganga whetalai mo mātou te mo mia lo nganga ina ia whawhitu pe whasili atu ona mātou whato i lalo ina te apolo ina ia aua na iona toe a whaina lo mātou wola whale nganga ia moni ma ia whamaoni ia mātou walo lofa i lau fia ma ia mātou wola whatua tua i ato ai ina ia mātou tu mau la wanga ton. To mai a mātou maua ia whamurianga mai lau fiona mātou maua foi leo le ola au ona ma le ola tautua ma le whamaoni lau fia. Ia mātou tu mau i ato ai. Ia aua lava nei toe sao mai le lio le neilo langi o mātou tangata. A ia mātou ngā whatia on te atu le te apolo. Pe whalua, pe whawha, pe whaono, pe whawhitu, pe whialawa. E iai mātou le nganga a whatua tua moni. Mātou te vea ai Yesu o le tupu ma le li o mātou loto. Ma ia mātou wola mo lona lava vi inga. Patasi maile nei vai aso le li ia tamai. Ia maua lau whanau le ola whapa ia ina, le ola whauina. Soifua lo e whina ngalo i aine, ia ai lo suafa. Ia mātou wola manu malo mo ke viso ile nei soifua. Mātou te talo ile nei fiafi. Ia i ume lava ile vi inga o lau fia. La mātou wala au lea la mātou o lenga tamai. Ia whamanuia lātou uma o e whaafafonga mai. Ma ia tupulu lātou wola whātua tua i ato ai. Whamanuia Samoa,
whamanuia New Zealand, whamanuia le tua, Jerusalem le a aipa ia, ta wailo swafa, ma o lo e fio manu malo ai, mātou te talo ma le whatua tualawa, Yesu ke riso lo mātou o li whao. Amene, ma amene. Ia, whaatai, o le awa noa, I lau sunga teito, whaatai mo le nei vai aso, ia, iei le whaamanuanga le tua I lau sunga, lau fionga foi, le whalitua, ma le nofo alo, ia, mese le ngā luenga, lo e taimatali, ia, ma e tautua ai, mo le tātou o tunu. Nei taimi, tātou toi wheiloa, I le vai aso mua, a ia whamanu ia tele le tua. Soifua, tā moa. Sipo Maria de Carecia, Papo Tonga, che siano Samoa, ma di Lin, se tassi o vi ingoro tato, tua, tu atu le mana, fa mai a il por clame, toi por clame nei po, a reto le ola, le upo le ola, le sulu io tato, mai, man lamba io tato, wala, ne lava por clame, lot pena in el sungar, fa pengainga ya sana, pa mora makapi, ya, batu pa maloma, fa taila sungar sana, atu mawina pea le alofa marang le li lo lua bala awina kale sia le to ngandu ai ya mesu te pena ina nei por clame mria foi mano longa le po moli soi fo mria mano le tsu e nama yaso lo soi fo la so le ngai nga sana spa ponga nei por clame pa te tele lava ya mesu te mani ole tsu te lenga lo po pe lua to faia vai malo yo pula pepe ya pa pena fo ile pionga ya tofa Winterstein ia male mano palo le nei po fa tai le tu mo le am no pio nga tau ili ye fata repena ia fai po mo ta to mano palo ni so ni poi e mesio sana pa popo e le anga no o sa mo matango fie lama por clame sanga wenga mai po ila mal bi inga ile tua spa ponga por clame va pit le nava yaso sa mo le tonu pele tau lungai sa tua le ona pa tau ba Ila ia spai vai asa masa mau tau palama na ia ato liu sa ya le lava alanga lamba tau tai mata para e pisi al sam poto tau tai se le na tu yama le lava se ngana uso poto taito pa to ese atu taito le atu no fa mangalo mo le o na fa tau ba mo ongo le loto ia pusia pe tato ile no nofo fe ana fani o le finangano leo lo tātou tua, lopa te atu leo pengāra benga tōpia le tua, nuia lau tō ngāra benga fola, ia walama ni a ngānga mo ia malona malo le atoa le tonu, ia iai file mua le li, ia pape ina nai tu asina sina lopa te atu, la tōpia ngai mangase ngase o le tino, so se mauta ngase, mauta malawa, ia le mana o le pa mana o longa lo tātou tua, a inga o pia ngai whanonanga o nise pele mautanga o motsia le malanga le maleu pa mai se le anga o le ni manuia mano longo le nei po le anga le nei o le ni iona au la mea I mona au pa mano lo manuti ai lo to soi fo mo tato vola manuia ai mano longa mo le so atai po linga pe tato lo na no fa mo na lei taito talo to le au ona soi fo ma ia manuia